א גוט מארגן, מיטוואך פרשת בשלח, wow ס'איז געווען א busy 24 שעה דא, קודם כל האבן מיר ארויסגעגעבן דעם פרשת המן, וואס א סגולה צו זאגן יעדן טאג, נישט נאר דינסטאג און נישט נאר דינסטאג פרשת בשלח, נאר יעדן טאג, ס'איז א סגולה צו זאגן, א סגולה פאר אלעם, און אויך פאר פרנסה, און פאר אמונה, פאר השפעות טובות, אסאך צדיקים רעדן וועגן דעם, די בית יוסף רעדט נאך וועגן דעם. איז במילא האבן מיר ברוך השם מ'האט ארויסגעגעבן דעם דעם וויאזוי הייסט עס דעם פרשת בשלח און ס'האט געמאכט כוואליעס איבעראל, כ'האב באקומען זייער אסאך feedback, אנצינדן אביסל דא פאר א סעקונדע. מענטשן זאגן מיך ווען געפארן אין די קאר, זיי האבן עס מיטגעזאגט שיין ווארט ביי ווארט. כ'האב באקומען ספעציעל איינער האט מיך געשיקט א message ממש מיט טרערן אין זיינע אויגן אז ער האט שוין לאנג נישט געדאווענט געהעריג, האט א פראבלעם לעצטנס ער דאווענט נישט געהעריג, און ווען דאס איז ארויסגעקומען דא, זאג איך לאמיך הערן אפאר מינוט, ער האט זיך געטראפן צען מינוט שפעטער, ווי ער האט מיטגעזאגט יעדעס ווארט, ער זאגט ער האט געהאט די פירוש המילות האט ער פארשטאנען, ער האט געפילט ממש ווי ער האט גערעדט, ער האט גערעדט צום אייבערשטן. ער געפילט אזוי connected האט מיך געמוזט call ן זאגן געב נאך ארויס שטיקלעך פון דא נאך איך זאל קענען דאווענען און רעדן צום אייבערשטן איך זאל פילן connected. בכבוד ולא בביזוי, בהיתר ולא באיסור. כדי שנוכל לעבוד עבודתך וללמוד תורתך. וואס שרייט ער אזוי? וואס שרייט ער? שרעקליך. so דאס איז די air, דאס איז די airplanes אריבערפליען דורך ממש לעבן די airport. כ'האב שוין געדארפט אוועקפארן היינט, און זיי האבן מיך שוין delayed פיר מאל. פיר מאל האבן זיי שוין delayed מיין flight. געפערליך. ליידער בין איך דא stuck אונטער די זון. רבונו של עולם, מ'דארף זיך אייביג פרייען ווי מ'איז stuck, ניין? אה, ברוך השם. און, אה, פארגעסן צו זאגן פארן עולם, מען מאכט די שיעור יעצט, די בחורים האבן געוואלט מיטהאלטן, לאמיך אריינשיקן דא פארן עולם, ignore טס מיך דא פאר א רגע, אה, פארגעסן. שוין, על כל פנים, האבן מיר געהאט א busy טאג, so מען record עט דאס, ממש אין לעצטע מינוט, ס'איז אלעס געווען within minutes, איך האב עס recorded דא ביי א ביי א neighborhood studio, און נאכדעם האב איך עס געשיקט אריבער צו אפרים בערקאוויטש אין קרית יואל, סמוך ונראה צום רבינ'ס ציון, און דארט האט מען צוגעלייגט די מוזיק און מען האט רעקארדירט עס זאל זיין לשם ולתפארת, אז די עולם זאל קענען הנאה האבן און מיטהאלטן. און שכוח בחורים, חשוב'ע בחורים זענען יעצט דא ארויפגעקומען. כ'האב פארגעסן צו זאגן, די sponsor היינט איז א חשוב'ע sponsor, ס'איז גע sponsor ט געווארן פון איינע פון אונזער תלמידי הישיבותינו הקדושה, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי יוסף בן שלמה הכהן, לכבוד די יארצייט. זאל זיין א זכות גדול, אלע תורה וואס מ'לערנט, זאל זיין א זכות אז מ'זאל קענען, אז מ'זאל קענען לערנען נאך, די עולם זאל לערנען, מ'זאל enjoy ען לערנען, מ'זאל האבן א תענוג, א תענוג רוחני און א תענוג גשמי, איז okay. א תענוג גשמי איז אויך okay. מ'זאל עכט enjoy ען, ס'זאל זיין א pleasure די תורה, ס'זאל זיין עמל שתהא עמלים בתורה, מ'זאל זיך פלאגן צו וועלן האבן די pleasure. ס'איז מורא'דיג, מענטשן זאגן מיך איך מוז מיך ארויסכאפן פון ארבעט פאר א דא און דארט און א תירוץ כדי צו הערן נאך אביסל, דאס מ'פלאגט זיך צו enjoy ען דעם תורה. but ס'איז אויך מורא'דיגע זאכן, האט מיך היינט צופרי אויך געזאגט איינער האט יעצט באקומען זיין דזשאב פאריגע וואך, און איין איין וואך אין און ער איז שוין געווען stuck אין די שניי היינט, און ער האט שוין געפילט ווי ממש אוי וויי, אזוי הייבט זיך אן זיין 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 נייע זמן ווי מען זאגט אין זיין ארבעט, ער געווען ער געפילט ער גייט שוין ווערן צובראכן, אבער ער האט אנגעצינדן דעם שיעור און ס'האט זיך אלעס געטוישט, ער זאגט איך האב מיך אזוי גוט disconnected און אזוי גוט אריין connected, so די שיעור איז connect to disconnect. and ברוך השם די עולם האט הנאה פון די פון די תורה און פון די סחורה, און די אלע קומען נאר פאר די סחורה צו הערן די פאר מינוט, כאפן נישט אז in between ווארף איך אריין דארטן און דא און דארט, נישט אז איך ווארף אריין, ס'פאלט מיר אריין, איך גרייט מיך שוין פארדעם וואס איך גיי זאגן, איך קוק מיר נאך פאר די די עיקר די די פשט די טייטש, היינט האב איך נישט געקענט אזוי גוט פארקוקן, איך בעט מיך שוין איבער, טאמער מאך איך mistakes זאלט איר מיך זאגן, טאמער זאגט איר זעהט זיך איך מאך עפעס א ממרצות, האטס נישט מורא, איך בין נישט קיין גרויס תלמיד חכם, איך בין דא סתם פארצולערנען מיט א געשמאק, אבער נישט אז איך קען עפעס אזוי מורא'דיג. So אז איינער פארשטייט עפעס בעסער, און איינער זעט אז איך געמאכט א mistake, שיקטס מיר אריין, call טס מיך אריין, און כ'האב נישט קיין פראבלעם, ווייל כ'האב יעדן טאג די נעקסטן טאג וואס איך קען זיך זאגן, אפ, כ'האב געמאכט א mistake פאריגס מאל, אדער מ'קען עפעס צו לאנג מוסיף זיין. זייער אסאך מענטשן call ן מיך אריין וועגן מוסיף זיין שיינע זאכן, יענץ קען איך נישט, כ'האב נישט עכט קיין opportunity צו גיין, ווייל טאמער יא, דארף מען מאכן יעדן טאג א שיעור וועגן די נעכטיגע שיעור קודם. ווייל אזויפיל מענטשן האבן הערליכע זאכן וואס מ'זאגט מיר, by the way האסט געזאגט די און די ווארט, איז דא א ווארט פון סאטמאר רב זכר צדיק לברכה וואס זאגט אזוי און אזוי און אזוי, אויף די די מעשה וואס דו האסט געזאגט איז דא א מעשה פון דעם און דעם, so ס'איז דא פירושים על גבי פירושים וואס מ'קען ארויסגעבן מיט שם איין טאג, ערגעץ ווען מ'טאר האבן עפעס אזא 9 טעג, ווייס איך מיין ווען מ'טאר נישט וואס איז בעסער צו טון, העט מען קענען אלעס צאמנעמען. אבער as of now זעמער אונז דא און אונז האבן א טאג מיט א יום ביומו, אזוי ווי אונז האבן יעצט דעם מן, קענסט נישט יעצט אוועקלייגן אויף מארגן, היינט איז די היינטיגע, נאר פרייטאג לייגט מען אוועק אויף שבת, otherwise איז עס every day, day to day, דבר יום ביומו, חק מדי יום ביומו, חק יומי, so לאמיר אריינקריכן גלייך, אונז וועלן אריינקראכן דא אין די בשלח, מען גייט שוין ארויס פון מצרים, און מען האלט יעצט אין א מורא'דיגע שמאלע פלאץ דא, די מצריים און פרעה האבן געהערט אז די אידן דרייען זיך צוריק, האבן זיי געזאגט, אה, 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 מען גייט לויפן צו קומען און לויפן, ושלישיו, מען קומען צו רייסן מיט די גרעסטע professional רייטערס, די מצרישע פערן, אונז דארפן פארשטיין די מצרישע פערן זענען געווען גאר גוטע פערן, זענען געווען אזוי ווי מען זאגט די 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 cyber trucks פון יענע צייטן, די most advanced פערן, זענען געקומען מיט WiFi מיט GPS, און די אידן זענען געווען דארטן שווערע שווערע millions אוו אידן שוין, צוויי 600,000 צווישן מענער צווישן א certain age, אבער otherwise איז געווען אזויפיל אזויפיל אידן זענען געווען דארטן stuck צווישן א וואסער און א בעל צפון, וואס גייט מען דא טון? איך בין אזויווי stuck יעצט דא צווישן אזא שיינע וועטער און די שניי דארטן, און מיין flight איז שוין delayed געווארן אפאר מאל, איינער פרעגט מיך צו ס'איז אמת טאקע אז די א גאנצע צייט פליען דא דורך planes עס איז הערן די גאנצע צייט, איך בין זייער נאנט, 8 מינוט פון די plane, טאמער זיי זאגן מיר מ'קען שוין גיין, כאפ איך מיין זאטשקא, איך לייג עס ארויף דא אויף מיין back yard, אויף מיין, איך לייג עס ארויף אויף מיין, ווי הייסט עס נאר, אויף מיין טארבע, אויף מיין, און מיר גייען מיר ארויס, אזוי זענען די אידן ארויס פון מצרים, אונז גייען מיר אריין צוריק דארטן אין די שניי שטורעם, ווייל איך דענק מיך שוין זייער שטארק נאך די בחורים, כאטש אונז האלטן מיט יעדן טאג די שיעור פון דערווייטנס, אבער אינו דומה ווען מען לערנט פאר פון דערווייטנס, אוי דא, אזוי נאנט, אזוי נאנט, ער וויל מיך אויף pick ן פון דא, ער וויל מיך געבן א כאפ אן ארויפצוקומען, שוין, אבער זיי האבן זיך נישט וויסנדיג געמאכט, איך האף אז הערטס נישט צופיל, ס'שטערט ענק נישט צופיל, כ'האב ארויפגעלייגט אויף די mic היינט א בעזעם, וואס אפיציעל דער בעזעם מאכט אז ס'זאל נישט זיין, ס'זאל נישט שטערן צופיל, ס'זאל נאר הערן מיין קול. so לאמיר אריינקריכן גלייך אינעם חומש, און טאמער ס'וועט מיר איינפאלן באלד עפעס אינמיטן לאמיר אריינגיין דערמיט ווייטער, אבער ס'איז זייער שיין, כ'געדענק נישט אלעס וואס כ'האב פארגעקוקט ווייל אזויפיל זאכן געשען אינמיטן, אבער לאמיר אריינגיין, לאמיר גיין צוזאמען. זאגט די הייליגע תורה, בשלח קאפיטל י ד, פסוק י, ופרעה, ופרעה שטייט, הקריב, ער האט זיך דערנענטערט, וישאו בני ישראל את עיניהם, די אידן האבן זיך אויפגעהויבן זייערע אויגן, און ס'איז זיי שווארץ געווארן, והנה זיי האבן געזען מצרים, די מצריים נוסע אחריהם, זיי רייטן נאך זיי, ויראו מאוד, האבן זיך זייער דערשראקן, ויצעקו, זיי האבן געשריגן בני ישראל, אידישע קינדער, אל ה' צום אייבערשטן. קוקסט אריין אין די ווענט, עס שטייט אפאר אינטערעסאנטע זאכן, פרעה הקריב, זאגט רשי, עס וואלט געדארפט שטיין קרב, דאס הייסט הקריב, איז דא אזויפיל פשטים אויף דעם. ס'דא א פשט הקריב אז פרעה האט זיך גענומען מקריב זיין פאר די בעל צפון, ער זאגט אה, wait a minute, די בעל צפון, די battery ארבעט נאך, לאמיך שעכטן פאר אים. אנדערע האבן געזאגט, אנדערע טייטשן אין פרעה הקריב, אז פרעה האט געמאכט אז די אידן זאלן נענטער ווערן צום אייבערשטן, הראיה זיי האבן גלייך גענומען זיך בעטן צום אייבערשטן, ער האט זיי מקרב געוועזן צום אייבערשטן. אנדערע פשט איז פרעה הקריב, אז פרעה האט זיך דערנענטערט מיט אז. איך געדענק נישט וואס נאך. און נאכדעם וואס נאך איז דא? נוסע, והנה מצרים נוסע אחריהם. נוסע איז געשטאנען נוסעים, זיי רייטן. זאגט רשי, כאיש אחד בלב אחד, פלוצלינג געווען א אחדות צווישן זיי. די מצריים האבן געהאט איין target, די Jew, לאמיר גיין. די Jews, לאמיר גיין קער נעמען פון זיי. ויצעקו בני ישראל, און די אידישע קינדער האבן געשריגן. זאגט שוין רשי, תפשו אומנות אבותם, זיי האבן אנגעכאפט די אומנות פון זייער טאטן. so די פשוט פשט וואס רשי זאגט דא, איז א מורא'דיגע זאך, א איד געפינט זיך אין עת צרה, קוקט ער וואס האט מיין טאטע געטון אזא צייט? ער האט זיך געשטעלט דאווענען, וואס האט מיין זיידע געטון אזא צייט? ער האט זיך געשטעלט דאווענען, אזוי ווי דו זעסט אין די הקדמה. פון השתפכות הנפש שטייט דארטן אז התבודדות, צו רעדן צום אייבערשטן, איז נישט א brand new ערפינדונג, א ברסלב'ע זאך. נאר וואס דען? דאס איז א אלטע זאך, ס'איז א אור אלטע זאך, ס'איז נאך in a way עלטער ווי די סידור וואס אונז האבן מיר. די וועג פון רעדן צום אייבערשטן איז נאך פאר אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען צו דאווענען. וואס פלעגט מען טון פארדעם? פלעגט זיך שטעלן און רעדן צום אייבערשטן. און ער ברענגט אראפ דארטן פון אדם הראשון, נח, אברהם, יצחק ויעקב, אזוי ווי ער ברענגט אראפ אין רשי דא, אברהם שטייט אל המקום אשר עמד שם, ויצחק לשיח בשדה, ויעקב ויפגע במקום, און דא אויך די אידן האבן געוויסן וואס פלעגט דער טאטע טון אזא צייט, מען האט אויסגעשריגן צום אייבערשטן און געדאווענט. און גראדע די מהרל, ווייל דער רמבן פרעגט א מורא'דיגע קשיא, אז זיי האבן אויסגעשריגן פארוואס האבן זיי נעקסטע פסוק זעהן מיר גלייך אז זיי האבן געזאגט פאר משה המבלי אין קברים במצרים, אונז האבן נישט קיין גענוג קברים, זיי האבן זיך אפגערעדט, so וויאזוי קען זיין אז איינער אזא צדיק וואס זאל וואס זאל בעט זיך צום אייבערשטן פלוצלינג המבלי אין קברים במצרים, זיי רעדן זיך אפ, מה זאת עשית לנו יציאת מצרים, נאר דער רמבן אליינס ענטפערט אז ס'רעדט פון צוויי גרופעס אידן, ס'איז געווען די אידן וואס זענען געווען ערליכע אידן און זיי האבן אויסגעשריגן צום אייבערשטן צו דאווענען, און אנדערע האבן אנגעהויבן צו complain ען. אבער די מהרל זאגט א אינטערעסאנטע חידוש דא, די מהרל זאגט אז דאס וואס רשי זאגט תפסו אומנות אבותם איז לגנאי so to speak, זיי האבן נישט זיי האבן נישט אריינגעטאנט אין די אין די, זיי האבן געטראכט, מיין טאטע פלעגט דאווענען, איך אויך דאווענען, דאווען ב ב ב ב, געדאווענט מיטגעדאווענט plain, אזוי ווי אזוי ווי א געוואוינהייט, תפסו אומנות, די טאטע פלעגט דאווענען, מען האט נישט געווען מיט די הארץ, מען האט נישט אויסגעשריגן אליינס פון זיך אליינס. און באמת דארף מען אויסשרייען מיט מיטן גאנצן פון זיך אליינס, אבער in any case זעהן מיר זעהן מיר דא אז יא זעהן מיר דא פון anyway זעהן מיר אונז אז אז מען האט אויסגעשריגן געבעטן אזוי ופרעה קרב איז כפי בני ישראל יס ענין והוא מצראי נטלין בתריין ודחילי לך דא איז איקי בני ישראל קדם השם זיך גענומען שרייען, אויסשרייען, וואס גייט דא פאר? ויאמרו אל משה, זיי האבן געזאגט צו משה, המבלי אין קברים במצרים? לקחתנו למות במדבר? ס'איז נישט דא גענוג קברים, ס'פעלט cemeteries אין מצרים, דו האסט מורא אז ס'וועט נישט האבן קיין פלאץ, so במילא ווילסטו expand ן און זאל מען זיך באגראבן דא אין די desert? מה זאת עשית לנו לי? וואס האסטו געטון מיט אונז דא להוציאנו ממצרים ארויסצוטון פון מצרים? וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם? זאגט רשי, המבלי אין קברים כי מחמת חסרון קברים שאין קברים במצרים לקבור שם לקחתנו משם, ס'איז נישט דא גענוג בית הקברות איז דארטן אין מצרים אז זאל זיך ארויסרוקן פון דא, so רשי רשי זאגט עס דא. אזוי נאנט, ס'פעלט א האר, דארף איך אראפבייגן מיין קאפ א גאנצע צייט זיי זאלן נישט ארויפפארן אויף מיך, so זאגט רשי ס'איז א אין French, שיפור פילענעסיו די נאם פאשיש פילאז. עס מיינט צו פרעגן, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ער מיינט, but ס'מיינט דאס, ס'פעלט בית הקברות איז פי שיפור פילענוסער דינור פושיר בלעז, ס'פעלט דען עפעס, ס'פעלט עפעס קברים דארטן אז אונז געמוזט ארויסטראגן דא אין די desert? ואמרי למשה, המדלת קברנו במצרים, דברתנו לממת במדברא, מדו עבדת לנו, לאפוקוסיני במצרים. הלא זה הדבר, דאס האבן מיר גערעדט, פון דעם האבן מיר טאקע גערעדט, אשר דיברני עליכם במצרים, דאס האבן מיר שוין גערעדט בין איך מיט דיך אין מצרים, עס האבן שוין דעמאלטס complained לאמר אזוי צו זאגן, חדל ממני, לאז אונז אפ, ונעבדה את מצרים, לאמיר אונז דינען די מצריים, כי טוב לנו, ס'איז אונז גוט דא, עבודת מצרים, לאמיר דינען די מצריים, לאמיר זיין די געהעריגע citizens, ס'איז אונז בעסער דאס ממיתנו במדבר ווי צו שטארבן אין מדבר, זאגט דער אבן עזרא, אז די אידן דעמאלטס האבן געהאט אזא מין, זיי זענען געווען אזוי געקלאפט ביי זיך, אז זיי, אין זייער DNA איז שוין געווען אזא עבדים'דיגע DNA, זיי האבן זיך נישט געקענט זען אלס פרייע מענטשן, זיי האבן זיך נישט געקענט זען אלס א independent פאלק, זיי האבן געזאגט, נע, ס'איז גוט, און זיי האבן געהאט גלות, זיי זענען געווען אין א גלות mentality, לאמיר בלייבן אין גלות, ס'איז בעסער אזוי, וואס ברויך מען אונז ארויסגיין, עס פעלט אונז אויס, עס איז בעסער זאלן בלייבן דא וואוילע citizens, און שוין, לאמיר בלייבן דא, וואס איז די גאנצע זאך? הלא דיין פתגמא למעללינו עמך במצרים למימר, שבוק מנננו, לאז אונז אפ, ונפלח ית מצראי, הרי טב לנו דנפלח ית מצראי מדניימס במדברא. ויאמר משה אל העם, האט משה געזאגט פאר די פאלק, אל תיראו, האב נישט קיין מורא, התייצבו וראו את ישועת השם, שטעלטס ענק, זאגט דער אור החיים הקדוש אז די התייצבו מיינט צו זאגן שטעלט זיך דאווענען, די אלע וואס האבן נאכנישט געדאווענט ביז יעצט, שטעלט זיך דאווענען, בעט צום אייבערשטן ראו און וועט זען את ישועת השם. די ישועה די פונעם אייבערשטן אשר יעשה לכם וואס ער גייט טון היום היינט, נישט איין טאג ווען משיח וועט קומען בקרוב וימיני, ניין, היום, today, ס'איז א יעצטיגע זאך, ס'גייט היינט געשען. כי כי אשר ראיתם את מצרים היום, ווען עטס קוקטס יעצט אן דא די די מצריים, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם, עטס קענטס די לעצטע מאל זען די מצריים, that's it, מיר גייען מער שוין נישט זען די מצריים, די רמבן זאגט אז דאס איז די די לאו אז מען טאר זיך נישט צוריק קערן קיין מצרים אפילו, וועגן דעם אידן ווייסן אז מען טאר זיך נישט צוריק קערן וואוינען קיין מצרים, פון דעם פון דא קומט עס לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם, פאר אייביג זאלסטו נישט צוריק קומען דא. כי אשר ראיתם מצרים היום, דאס וואס האט זיך געזען די מצרים היום מיינט זאגן ביז היינט, לא תוסיפו לראותם וועט עס שוין נישט קענען פארמערן צו זען עוד נאך מער עד עולם ביז אייביג. ואמר משה לעמו לא תתחלון אתעדו וחזו ית פורקנא דהשם דיעבד לכון יומא דין, היינטיגן טאג, ארי כמה דחזיתון ית מצרא יומא דין, לא תוספון למחזיהון עוד עד עלמא, עטס שוין מער קיינמאל נישט זעהן, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, דער אייבערשטער וועט זיך מלחמה האלטן פאר ענק, ואתם תחרישון, עטס קענט שווייגן, זאגט דער רבי'ן, זאגט דער רמבן דאכט זיך מיר, אז ס'איז געווען פיר גרופעס דא, ניין דאס איז א מדרש וואס איז גערופט אזוי, ס'איז געווען איין גרופע וואס האט זיך זייער דערשראקן, זיי האבן אנגעהויבן צו וויינען, און דער אנדערע גרופע האט געזאגט אז אז לאמיר fight ן, אונז גיימער fight ן דא, אונז גיימער נעמען ארויס די שומרים, נעמען ארויס די AK forty sevens און מ'גייט fight ן, און אנדערע האבן געזאגט אז לאמיר שרייען, אויסשרייען, מאכן קולי קולות אויף די מצריים, אפשר זאלן זיי זיך דערשרעקן, אויף די אלע גרופעס האט משה רבינו געענטפערט, פאר איינעם זאגט אל תיראו האב נישט מורא, התיצבו וראו כי איש השם, פאר די אנדערע גרופע זאגט ער, השם ילחם לכם, דער אייבערשטער וועט מלחמה האלטן פאר ענק. און פאר די אנדערע וואס האבן געשריגן האט ער געזאגט, ואתם תחרישון, און עטס קענטס שווייגן, השם יגיח לכון קרב, דער אייבערשטער וועט שוין פירן א מלחמות, ואתם תשתקון, עטס קענטס שווייגן, און דאן האט נישט מורא, דער אייבערשטער איז ענקער spokesman, עטס זענטס גוט, עטס זענטס אויף א גוטן פלאץ. זאגט דער פסוק ווייטער, ויאמר ה' אל משה, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה, מה תצעק אלי, וואס שרייסטו צו מיך? ווייל משה האט זיך גענומען שרייען, וואס טו איך next? איך זאג איך האלט זיי אין איין זאגן אז דו גייסט העלפן, ווייל קיינער האט נאכנישט געוואוסט וואס דא גייט געשען. מען זעט א וואסער אין front פון זיך, מען זעט די מצריים אין די back, מצריים קומען מיט אלע פערדן דא, קיינער ווייסט נישט וואס גייט געשען, אזויפיל זאגט מען, מען בעט יעדן איינעם, האב אמונה אז ס'גייט זיין גוט, אלץ וועט זיין גוט, וועט זיין גוט, וועט זיין גוט, אבער וואס גייען מיר טון? וואס האט זיך גענומען שרייען צום אייבערשטן, מה תצעק אלי, וואס שרייסטו צו מיך? איך גיי דיך אויסלערנען א נייע trick, זאגט דער אייבערשטער, דבר אל בני ישראל, דו רעד צו די אידישע קינדער, ויסעו, און לאז זיי גיין ווייטער. לאז זיי פירן ווייטער. ס'איז דא קומט די זאך אז יעדער צדיק איז בבחינת פון משה. אז א צדיק זאגט צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא, דער צדיק זאגט, זאגט דער רבי עט זאגן, דער רבי זאגט ס'זאל זיין גוט, עט זיין גוט. דער רבי זאגט מ'זאל גיין אריין אין די ביזנעס, מ'זאל אריינגיין אין די ביזנעס. דבר אל בני ישראל, דו רעדסט צו די אידישע קינדער, ויסעו, און לאז זיי נעמען דעם ערשטן step, לאז זיי גיין, לאז זיי נעמען דעם step, לאז זיי אריינגיין, איי, ס'מאכט נישט קיין sense, דא איז דא. נאך א פשט איז די ספורנו זאגט אז משה האט זיך גענומען שרייען צו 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 דעם אייבערשטן וואס טו איך next, האט דער אייבערשטער געזאגט אריינגיין אין וואסער אריין, האט משה געזאגט זיי מיך נישט גלייבן, זיי האבן מיך שוין אזויפיל מאל גע challenge ט, דאס גייט מיר זיי מיך גלייבן אריינצוגיין אין וואסער? האט דער אייבערשטער געזאגט זיי נישט חושד בכשרים, don't underestimate מיינע אידישע קינדערלעך, נאר דבר אל בני ישראל רעד צו זיי ויסעו און זיי וועלן פארן פון דא. ואמר ה' למשה, דער אייבערשטער זאגט פאר משה, קבל את צלותיך, מל עליהם בני ישראל, ויטלון, און זיי וועלן גיין. וואס איז געשען ווייטער? עמער לאזן פאר מארגן. זאגט דער הייליגער נביא ווייטער דא, דבורה הנביאה ותאמר דבורה אל ברק, שופטים ד' י ד, ותאמר דבורה אל ברק, קום, כי זה היום, זעסטו ווי די הפטורה מיט די תורה זענען אזוי ענליך, די stories, it's repeating history, דאס גייט ווייטער, די זעלבע זאך ווייטער, די זעלבע זאך היינט אויכעט יעצט, מען דארף האבן ניסים יעצט אויכעט, ס'זאל געשען דא אז אידן זאלן ארויסקומען פון די צרות וואס גייט פאר דא, און די די דערשראקענע חלקים אויף די וועלט, מען ווייסט נישט וואס וועט זיין מארגן איבערמארגן, דבר בני ישראל ויסעו. ותאמר דבורה אל ברק, האט דבורה געזאגט פאר איר מאן ברק, קום שטעל דיך אויף, כי זה היום, היינט גייט זיין די טאג, די טאג איז gonna be in history, ואשר נתן השם, דאס איז די טאג וואס די אייבערשטער וועט געבן את סיסרא, דער scary סיסרא, דער אחמד אחמנא חנא לחמנא סיסרא, בידיך אין דיינע הענט, הלא השם יצא לפניך, דער אייבערשטער וועט ארויסגיין פון פאר דיך, די תרגום וועסטו זען זאגט, דער מלאך פונעם אייבערשטן. וירד ברק, און ברק איז אראפגעגאנגען מהר תבור, פון דעם הר תבור, ועשרת אלפים איש אחריו, און ער געהאט מיט זיך 10,000 soldiers, 10,000 מענער נאך אים. זאגט דער תרגום ואמרת דבורה לברק, קום ארדין יומא, דמסר השם ית סיסרא בידך, הלא מלאכו דהשם, דער מלאך פונעם אייבערשטן, נפק להצלחו קדמך. ונחת ברק מטירא דתבור, ועשרה אלפין גברא בתרהי. זאגט דער פסוק ווייטער ויהם השם, און דער אייבערשטער האט צעטומלט את סיסרא, דעם סיסרא. סיסרא איז געווען אזא גיבור פאר דעם, אז ער האט נאר געזאגט איין ווארט און דער עולם האט געציטערט. פלוצלינג זעט ער די 10,000 אידן קומען אן דארטן, עטס קענט זיך פארשטעלן 10,000 אידן מיט גארטלעך, אנגעקומען, אלע וואס עס קומט אריין, אזא כ"א כסלו קומט אריין צו רייסן, 10,000 אידן קומען אן צו גיין, ואת כל הרכב, און די אלע רייטער, ואת כל המחנה, די גאנצע, די גאנצע, זיין, זיין גאנצע קעמפ, די גאנצע מחנה, לפי חרב, לבני ברק. ס'איז געווען דעם שווערד איז געגאנגען דארטן אויף אזא מין פארנעם, אז דער אייבערשטער האט צעטומלט דעם סיסרא מיט זיין גאנצע מיליטער, און סיסרא איז אראפ וירד סיסרא צום שארפענעם שווערד, ס'איז א שווערד געגאנגען אלעס הוט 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 הוט, ס'איז אלעס אומגעקומען לפני ברק נאך פאר ברק, אזוי פאר ברק, ברק איז געווען די governor דארט, די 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 מען די ווי הייסט עס נאר די די general, וירד סיסרא מעל המרכבה, סיסרא איז אראפ פון זיין רייטוואגן, וינס ברגליו, אבער מיט זיין מיט זיין וואגן וואלט מען אים גלייך דערקענט, וואלט מען דערשאסן, איז ער אנטלאפן, ער האט זיך אזוי אריינגעמינגלט צווישן crowd און האט אפגעפוצט פון דארטן, אפגעטראגן פון שטח, ער איז געגאנגען זייטיג וועגס און אוועק געלאפן אזוי ווי סאדאם חוסעין האט זיך אנטלאפן, געבליבן מיטן, האט זיך באהאלטן דארטן אין עפעס א cellar אויף Lee Avenue און איז ארויסגעקומען מיטן בארד, ווייסט ווער עס געדענקט נאך, איז ארויסגעקומען מיטן בארד צושפאטשקעט אזוי האלא ווער ווער ביסטו? סאו דער סיסרא איז אנטלאפן אזוי, ער איז אראפגעריסן וינס און איז אנטלאפן ברגליו מיט זיינע פיס, ער האט געכאפט וואס ער האט געהאט און ער איז געלאפן. ותבער השם ית סיסרא וית כל רתיחיא וית כל משריתא לפתגם דחרב קדם ברק ונחת סיסרא מעל רתיחא ואפך ברגלוהי. וברק רדף אחרי הרכב ואחרי המחנה, ברק האט זיך נישט דערשראקן, ברק איז נאכגעלאפן נאך די גאנצע מחנה, עד חרושת הגוים, ביז די origin פון ווי זיי האבן אנגעקומען, זיי האבן ארויסגעלאזט זיך פון ארוך פון חרושת הגוים, ביז אהין זענען זיי געגאנגען ויפול כל מחנה סיסרא לפי חרב, די גאנצע חברה פון סיסרא, אלע סיסרונים, האבן אפגעפעקלט זיך דארטן, לא נשאר ס'איז נישט געבליבן דארטן עד אחד ביז איינס. וברק רדף בתר רתיחה ובתר משריתא עד תקוף כרק עממיא ואתקטלו כל משריא סיסרא לפתגם דחרב לא אשתאר עד חד, ס'איז נישט געבליבן אפילו איינס ביז איינס. וסיסרא נס ברגליו, סיסרא לויפט מיט זיין פיס, אל אוהל צו די געצעלט פון יעל, אשת חבר הקיני. אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם יעל, יעל איז געווען די ווייב פון חבר הקיני וואס איז געווען א cousin מיט משה רבינו. פארוואס איז ער געלאפן אהין דארטן, וואס האט ער געהאט אין יענע אדרעס? כי שלום, דעמאלטס איז געווען א peace process, ס'איז געווען אינמיטן א ceasefire, א peace process, א Abrahamic accord, א Mosaic accord, זיי האבן געהאט דעמאלטס א אזא peace, א שלום, בין יבין מלך חצור, פון יבין די מלך פון חצור, ובין בית חבר הקיני, די חצוריונים און די קיינונים, די יבין און די, האבן געהאט דעמאלטס א peace, האט ער געפילט אז ער גייט אהין דארטן וועט ער זיין protected. וסיסרא אפך ברגלוי למשכנא דיהר איתת חבר שלמוה, הרי שלמה, זאגט די פסוק, בין יבין מלכא, ס'איז דעמאלטס געווען א שלום צווישן יבין און מלכא דחצור, ובין בית חבר שלמוה. זאגט די פסוק ווייטער ותצא יעל, און יעל איז ארויסגעגאנגען לקראת סיסרא פאר סיסרא'ן, ותאמר אליו, און זי האט געזאגט צו אים, סורה אדוני, סורה מיין האר, סורה קום נאר אהער, סורה אלי קום צו מיך, אל תירא, האב נישט קיין מורא. ויסר אליה האהלה, און זי האט אים אריינגעלייגט דארטן אין די tent, ותכסהו בשמיכה, ער איז געווען קאלט, ער איז געווען דערשראקן, ער איז געווען הונגעריג און דארשטעריג, און ער קומט אן דארטן, און ער זאגט, גיי אריין דא, זי האט צוגעדעקט בשמיכה מיט א coat, קוק אריין אין רש"י, תרגום יונתן בגינכו, ופירש רב האי, גינכו, גליפקרן, גליפקרן איז אזא רעזשוואלקע, אדער קוק אריין נאך דעם, כותא בלעז, א coat, אנגעטון א coat. ונפקת יעל לקדמת סיסרא, ואמרת ליה, זור ריבוני, זור לבתי, לא תדחל, האב נישט מורא, וזר לבתה למשכנא, אינעם אוהל. וכסיתיה בגינחה, און צוגעדעקט מיטן coat. ויאמר אליה, און ער האט געזאגט פאר איר, נא, השקיני נא, געב מיך עפעס צו טרינקען מעט מים אביסעלע וואסער, איך קען נישט אויסהאלטן, כי צמאתי, ווייל איך בין זייער דארשטריג. ותפתח, האט זי געעפנט את נאוד החלב, זי האט גענומען די מילך, זי האט געהאט דארטן א דזשאר פון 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 מילך, וואס מילך שלעפט איין, מילך האט אין זיך אזעלכע energies וואס מאכט א מענטש מיד, ותשקהו, און ער האט געטרינקען, נעם נאך א גלעזעלע, נעם נאך א, נעם, נעם נאך א גלעזעלע, יא, כ'האב געלייגט פוטער אינעווייניג אויך, א שאד, נעם נאך, טרינק שעפעלע, טרינק, טרינק, טרינק סיסרעלע, סיסרעלע טרינק, ותכסהו, און ווען ער האט זיך אויפגעהויבן צו טרינקען, איז זיין גוף געווארן אזוי מיד, זיך אראפגעלייגט, האט ער צוגעדעקט נאכאמאל צו שלאפן, שלאף טיף, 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 פארוואס האט זי געוואלט זייער שטארק ער זאל שלאפן טיף, וועלן מיר זען אין די נעקסטן פסוק, פארזעצונג אם ירצה השם. זאגט די הייליגע שלמה המלך אין משלי, כתובים משלי י ד, זייער אינטערעסאנט, איך קוק יעצט דא א אינטערעסאנטע observation, בשלח די פסוק איז געווען י ד, די נביא האט זיך אנגעהויבן פסוק י ד, און די כתובים די משלי הייבט זיך אויך אן משלי י ד, something going on here, conspiracy, what is it, I'm just noticing, I'm just asking questions, what's with this 14? יד, יד. okay, יעצט מיר מוזן, יעצט מוזן investigate ן. שוין, יעצט גיימיר אריינגיין שלמה המלך זאגט אזוי, צדקה תרומם גוי, דאס צדקה דערהייבט דעם פאלק, די אידישע קינדער זיי געבן צדקה דאס דערהייבט זיי, מען זעט עס טאקע יעצט דא א רגע, וחסד לאומים חטאת, אבער די חסד פון די פעלקער איז א זינד, ווייל זיי נעמען צו איינער פון צווייטן צו געבן. אנדערע זאגן אנדערע פשטים, דער תרגום יונתן זאגט אז פאר יעדן העלפט עס, צדקה העלפט פאר יעדן איינעם, ס' protect יעדן איינעם, ער נישט קיין חילוק וועלכע וועלכע פאלק, ס'העלפט פאר חסד לאומים, חטאת, ס'העלפט אויך פאר פאר זייער חטאת, ס'ווערט פארצייט, אבער דאס איז אינטערעסאנטע observation אז די אלע אנטיסעמיטן וואס האבן פיינט אידן, זיי קענען זיך אלעס אפרעדן, די אידן זענען די source of all evil אויף אלע מיני אופנים, אבער ארי איז אריינגעקומען מיט א message וועגן מיין flight אז וואס? כ'קען נישט זעהן דא די זון שיינט מיך. אה אה. אה אה. flight איז cancelled. די flight איז cancelled. שטייסט וואס גייט פאר? שוין, ס'איז באשערט, ברוך השם. נאך אביסל זון. okay, ביי דאנערשטאג מוז איך זיין צוריק. שוין, לאמיר זען ווייטער. איך האב א דזשאב דאנערשטאג ביינאכט. okay, לאמיר גיין ווייטער דא. צדקה תרומם גוי. so די אפילו די אנטיסעמיטן, זיי קענען זיך נישט קיין עצה געבן ווען זיי זעען אז די אז די אידן, זיי געבן אזויפיל צדקה איינער פארן צווייטן. און אפילו דער דער וואס איז ארום געגאנגען יעצט אין קרית יואל האט וויפיל נאר געקענט בארעדן, צום סוף האט ער געזען אבער וויאזוי מען העלפט זיך ארויס איינעם דעם צווייטן, זאגט ער מען קען זיך לערנען פון זיי, עפעס האבן זיי וואס אונז קען מען זיך אפלערנען, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ער איז געווען זייער proud צו זען, קוק אן א פאלק צווישן זיך, זיי קענען קוים איבערזאגן די תורה tells us, זיי ווייסן נישט וואס, אבער זיי העלפן זיך איינעם דעם צווייטן צדקות, און דאס זיי ווייסן נאכנישט קיין האלב פון ווען זיי וואלטן געוואוסט וואס דאס מיינט שנאדערן, וואס עס מיינט צו זאגן קויפן מפטיר יונה, זאג זיי נישט, זאל משוגע ווערן. זאגט דער פסוק ווייטער, רצון מלך לעבד משכיל, די באוויליגונג פונעם קעניג איז צום קלוגן קנעכט, ועברתו תהיה מייבש, און זיין צארן וועט זיין צו א קנעכט וואס איז א שאנד. מענה רך ישב חיימו, ווייטער חיימו קומט אריין דא, ומענה רך ישב חיימו מיינט צו זאגן, א מענטש קען זיין אויפגערעגט אמאל, שוין אמאל באמערקט דאס? but you cut me in עס איז I'm so sorry, מען ענטפערט מיט א איידלקייט, ער defuse ט די צארן, א איינער וואס ער ענטפערט רייך מיט ווייעכקייט, ישב חיימו, עס איז ציט צוריק דעם חיימו דעם צארן, מדבר עצב יעלה אף, און א ענטפער וואס ברענגט טרויער ברענגט ארויף די צארן, וואס א טרויעריגע ענטפער ברענגט א צארן. דאס מיינט צו זאגן אז די אז טאמער איינער שרייט אויף דיך, טאמער איינער איז אויגט אויף דיך, קענסטו קאנטראלן די narrative ווייטער, דו קענסט שרייבן די script ווייטער. דו ווילסט אז זיך אויפרעגן ס'זאל גיין crazier? שריי צוריק נאך בעסער. okay, האסט אים צוריק געענטפערט זייער גוט, האסט אים צוריק געשריגן נאך שטערקער. למעשה וואס האסטו אויפגעטון? ס'ווערט, it goes out of hand. Versus טאמער קענסטו פאראויפן מיינע רייך ענטפער ווייך, I'm so sorry I didn't mean to, אדער whatever ס'זאל נאר זיין, זעט מען וויאזוי אלעס קען ווערן defused. לשון חכמים תיטיב דעת, לשון פון חכמים תיטיב דעת, דאס טייטש ווען א מענטש הערט צו קלוגערהייט, ווערט ער אויך קלוג, ס'ווערט אים, ס'ווערט אים גוט, זיין דעת נוצט ער אויף גוטע זאכן. ופי כסילים יביע איוולת, א מענטש וואס איז געצווינגען א גאנצע צייט אויסצוהערן נאראנים, צום סוף בלייבט ער אויך, ער ווערט א שטיקל נאר אויך, ער הייבט אן צו רעדן נארישקייטן אויך, ער כאפט אליינס נישט, ער הייבט אן צו זיין, זיין נוסח, זיין style איז, ס'גייט אויך אריין, פלוצלינג זאגט מען, what's going on with you, וואס רעדסטו? אה ניין, איך דריי מיך צופיל דארטן שוין. בכל מקום עיני השם, די eyes, די CCTV, א גאנצן טאג ווי דו גייסט זאלסטו וויסן, I see you, דער אייבערשטער זעט דיך א גאנצע צייט, צופות רעים וטובים, ער זעט דיינע גוטע זאכן וואס דו טוסט, און ער זעט דיינע שלעכטע זאכן וואס דו טוסט. דאס מיינט צו זאגן אזוי, אז אפילו א מענטש זאל אנקוקן דיך מיינען אז דו טוסט שלעכטס, דער אייבערשטער זעט אלעס, דער אייבערשטער ווייסט אז דו האסט געטון עפעס א גוטע זאך יעצט דא, מען כאפט, מענטשן וועלן זיין אפשר אנקוקן wrong, אבער דער אייבערשטער זעט אלעס, דער אייבערשטער ווייסט אלעס. נאכדעם שטייט מרפא לשון עץ חיים, דער וואס היילט זיין צונג איז עס ווי א בוים פון לעבן, וואס טייטשט, איינער וואס רעדט נישט לשון הרע, און איינער וואס רעדט גוטע זאכן, איינער וואס קען מיט זיין צונג היילן אנדערע מענטשן, איז אזוי ווי א בוים וואס בליהט און ס'וואקסט פון דעם לעבן. וסלף בה שבר ברוח, און א פארקרימונג מיט איר, דער איינער וואס רעדט שלעכטס און ברענגט negative energy, ברענגט ער זיין שטראף וואס קומט מיטן ווינט. ער ברענגט אליינס א שטראף, אסאך מאל דארף מען, basically דארף watch ן וואס מען רעדט. מען רעדט גוטע זאכן, מיט גוטע זאכן קען מען מאכן וואקסן און מען קען בויען און מען קען היילן, און נאכדעם מיט א שלעכט ווארט קען מען איינעם אומברענגען און קען אים איינעם אוועקלייגן אינגאנצן. זאגט די הייליגע משנה, כ'האב צו פארציילן אויף דעם, but איך פיל אזוי ווי, כ'האב אסאך מאל די זאך וואס איך פיל איך האב אזויפיל צו זאגן, איך וויל עס פארציילן, אבער כ'האב מורא אז איך וועל עס אנהויבן צו פארציילן, עס קומט נאך אסאך אכט משנה'ס יעצט, גמרא, די חק איז אזוי ווי חק ולא יעבור, עס איז חק בלי טעם, חק איז basically, ס'איז אכט לימודים, איך מוז עס cover ן, ס'איז דער script וואס איך מוז cover ן. די מעשות וואס איך האב איז געוואלד, איך האב אסאך גוטע מעשות, so איך וועל זאגן וואס איך וועל טון. איינער האט מיך שוין געגעבן די עצה אז איך זאל מאכן די אלע זאכן וואס איך דארף משלים זיין, ווי איך האב שוין צוגעזאגט, איך וועל זאגן די מעשה פון יאקאב, פארטוגאל, אה, די מעשה פון פארטוגאל. איך האב געהאט איבער א מנין, וואס לעצטע דריי מנינים האבן מיך געזאגט אז איך מוז פארציילן די מעשה פון פארטוגאל. so איך וועל עס מוזן פארציילן. נאר אנשטאט פארציילן יעצט בשעת חק, העל איך מאכן אזוי איינמאל א חודש, אפשר ערב ראש חודש אדער אדער חמשה עשר בשבט, איך ווייס נישט פונקטליך ווען, וואס איך מאך אן עקסטערע שיעור, נישט קיין חק שיעור, סתם צו פארציילן די מעשות, וואס זאגט איר צו דעם? הא? כ'הער נישט. כ'הער נישט! Okay. וואס זאגן די בחורים? העלא? בחורים? Unmute yourself. אוודאי אוודאי. ס'איז א גוטע עצה? אוודאי. אוודאי. ווען? ווען? נעכטן האב איך געליינט אין די comments ווי זיי פארציילן די מעשה פון פארטוגאל. יא, יעדער איינער פארציילט די מעשה פון די פארטוגאל. אבער איך מיין אז די פארטוגאל זאל מען פארציילן. ווייסטו וואס, לאמיר ענדיגן היינט, און ביים ענדיגן אונטער א שעה, העמיר פארציילן פארטוגאל היינט, און אויב נישט מוז פארציילן מארגן בעזהשי"ת. Okay, טייל attention שדכנים. Okay חברה, מיר גייען מיר ווייטער דא. צוריק צו mute ן, נו נו בחורים mute ן, כ'האב געהייסן יעדן mute ן. כ'האב עס געזאגט א joke אמאל, יארן צוריק פלעג איך זאגן אז אלעס לויפט אזוי שנעל און איך געדענק נאך ווען מ'האט גע'אסר'ט tape recorders, און היינט איז שוין א tape recorder איינע פון די הייליגע זאכן. און איך געדענק נאך ווען מ'האט גע'אסר'ט, כ'האב געזאגט אז היינט tape recorders, די רבנים האבן געוואנען קודם כל ווייל קיינער האט נישט קיין tape recorder אינדערהיים. אבער איך האלט אז אינטערנעט וועט מען אויך שוין נישט איין טאג נאך האבן קיינער, ווייל ס'וועט זיין נייע זאכן. מען האלט שוין אט אט, ווער האט נאך אינטערנעט? אינטערנעט איז א so yesterday. So, האב איך געזאגט עס וועט דאך אראפקומען איין מאל וואס מען וועט זאגן, אלע קינדער נעמטס ארויס דאס דעם טעלעפאן, מישטס אויף. ביי COVID האט מען שוין געזען דאס, ס'ווערט אזא Zoom זאך. אבער כ'בעט דער עולם אלע בחורים mute. Okay. זאגט די הייליגע משנה, אונז גיימער יעצט אריין מסכת בבא מציעא פרק ו', און גיימער לערנען וויפיל משנה'ס? אכט משנה'ס. נישט געפערליך, ס'איז שיינע משנה'ס. Basically, פרשת משפטים, ס'איז א preview פון פרשת משפטים. ס'דא א סוחר, א שומר חינם, א שומר שכר, די אלע זאכן, אונז גיימער לערנען באריכות נאך. אויך ווען איינער ארבעט פאר איינעם, און ער טוט א ארבעט פאר איינעם, עס צוברעכט זיך אינמיטן, וועמענס שולד איז עס? ווענדט זיך ווי ער איז געווען, אויב ער האט געהייסן לאמיר ארויף פארן דארטן אויבן און געגאנגען אראפ אונטן, אדער ער האט געהייסן לאמיר אראפ גיין אונטן און ארויף גיין אויבן, so אויב ס'איז צובראכן געווארן ווי ער האט אים געהייסן איז איין זאך, אויב ס'איז געווארן צובראכן אין א זאך וואס ער האט נישט געהייסן, איך האב דיך נישט געבעטן דאס, און דעמאלטס איז עס צובראכן געווארן, די אלע זאכן גייען מיר דורך גיין דא, so יעדע זאך פארשטייט זיך האט מער און מער details, און איך invite יעדן איינעם זאל אריינקוקן און zoom ען און און pause ן און אריינקוקן אינעווייניג צו קענען עס fully פארשטיין און לערנען מיט די עכטע ריכטיגע depth וואס מען דארף לערנען די משניות. אבער אונז מיר גייען מער צו טייטשן און גיין צו cover ן ווייטער. זאגט די משנה, פרק ו', משנה א', השוכר את האומנין, איינער דינגט בעל המלאכות, דאס איז א באלעבאס וואס דינגט, והטעו זה זה, און זיי האבן פארנארט איינער דעם אנדערן, וואס טייטשט? וואס איז דאס געווען? אז ער זאגט פאר אים, איינער דינגט ארבעטערס, איינער זאגט פאר א צווייטן, איך דארף האבן ארבעטערס וואס זאלן מיר דאס טון, איך בין דאך גרייט צו צאלן 4 דאלער פאר דעם. און ער זאגט, יא? okay. גייט ער צו אנדערע ארבעטערס און ער זאגט פאר זיי, האלא, מען דארף טון ארבעט דא, מיין ארבעט, מיין באלעבאס וויל באצאלן פאר דעם 3 דאלער. פארוואס? ווייל 1 דאלער pocket ער. so, פון איין זייט איז עס טאקע אביסל unfair, ווייל דער באלעבאס איז גרייט צו צאלן 4, אבער פון די אנדערע זייט, דאס איז זיין זיין kickback וואס ער מאכט דא. so, אפשר איז עס נישט הונדערט פראצענטיג צו מאכן לכתחילה, כ'מיין צו מאכן אזוי, unless מען גייט לכתחילה, איך גיי charge ן, איך גיי אפ charge ן, איך ווייס וואס. אבער עס איז אין אין להם זה על זה אלא תרעומות, ער קען נאר האבן תרעומות, ער קען האבן טענות, נו, האסטו טענות. שוין ווייטער שטאפ, געשטאכן די אלעס איז מסודר יעצט. שכר את החמור, האט אים איינער געדינגען א חמור, חמור אייזל, חמור מיינט צו זאגן א אייזל טרייבער, וואס א קדר, קדר איז א טעפער, איינער וואס מאכט pottery, ער האט אים געדינגען, איך וויל איך מאכן טעפ דא, להביא פריופרין, פריופרין איז אזעלכע שטעקענעס, beams וואס מען מאכט, ער רופט עס אן פאר חופה שטאנגען, וחלילים און music, חלילים איז א חליל וואס מען פייפט, מען פייפט לכלה, פאר די כלה ווען זי גייט צו די חופה, so מען מאכט די אלע חלילים, אוי חליל המת, אמאליגע צייטן איז ביי א מת געווען אויך music, ס'איז נאר געווארן שפעטער גע stop ט, קענסט דיך פארשטעלן ווען ס'איז נאך היינט געווען music ביי א מת? ווי שפילסטו היינט? היינט שפיל איך ביי, מיינסט אז ווי אלט איז ער געווען? וועט זיך אויסמישן צווישן חתונות מיט דאס. העלא, ווען איך קום אריין צו די חופה, ניין ס'איז א לוויה, אה okay so אויך ביי, איך מיין דעמאלטס איז אויך דא א מצוה טאנץ ווייל מ'איז מספיד. ווייל איך מיין פון דארטן קומט די idea אז ביי מצוה טאנץ איז מען מספיד, ווייל די musicians זענען געווען צוגעוואוינט, זיי פלעגן האבן ביידע דזשאבס, זיי פלעגן מספיד זיין און זיי פלעגן שפילן לעבעדיגע music. so איינמאל מ'האט שוין גע stop ט די לוויות, זענען די לוויה musicians געווארן אויסגעשפילט, וואס טוט מען אונז? האט מען געזאגט פאר זיי, קומטס נאך די חתונה, מ'וועט שוין עפעס טון. וואס הייסט? עטס וועטס אויסרופן דעם עולם, אבער איך האב דאך מספידישע זאכן, מ'וועט מספיד זיין, מ'וועט אלעס טון. okay. שעסטער מען טרעפט אייביג עפעס א וועג וויאזוי מען קען זיך ארויסדרייען. זאגט די משנה ווייטער, ופועלין להעלות פשתנו מן המשרה. ער האט געדינגען ארבעטערס ארויסצונעמען זיין פלאקס מן המשרה פון די ווייק, די וואסער וואס ווערט געווייקט דארטן, און אויב בלייבט דארטן לענגער קען עס ווערן, קען עס קאליע ווערן. וכל דבר שאבד, אדער צו טון יעדע ארבעט וואס ס'קען ווערן, אויב די ארבעט ווערט נישט געטון ווערט עס פארלוירן, ווערט עס קאליע. וחזר בהן, אבער זיי האבן חרטה געהאט. מקום שאין שם אדם, אויב דאס איז א פלאץ וואס איז נישטא קיין אנדערע מענטש וואס קען, וואס מ'קען באקומען צו טון די זעלבע ארבעט פאר דעם זעלבן פרייז, שוכר עליהם, מעג די באלעבאס דינגען אויף זיי, אויף זייער חשבון, און צאלן א העכערע פרייז און אפמאנען ביי די ארבעטער די difference. או מטעין, אדער ער מעג זיי אביסל אפנארן, ער קען זאגן פאר זיי, יא יא, מ'וועט ענק צאלן 5, און למעשה געט ער אים אזוי און ער זאגט איך האב אים געצאלט, איך האב שוין באצאלט פאר יענע ארבעטערס און במילא ס'איז געווארן באצאלט. משנה בית, השוכר את האומנין, טאמער איינער האט געדינגען ארבעטערס וחזרו בהן און זיי האבן חרטה געהאט אינמיטן פון די ארבעט, ידן על התחתונה, זייער האנט on the bottom, זיי האבן נישט קיין קיין גרויס כח דא. און בעל הבית חוזר בו, אויב די בעל הבית האט זיך גע cancel ט, ידו על התחתונה. כל המשנה ידו על התחתונה, ווער ס'מאכט די difference, זיין האנט איז על התחתונה. וכל החוזר בו, און ווער ס'חרטה, ווער ס' cancel ט ידו על התחתונה, ער איז, ער האט די, די, ער איז אויף די, ווי הייסט די תחתונה? זיין האנט איז פון אונטן, ס'הייסט ער האט נישט קיין אזא גרויסע כח. משנה ג', השוכר את החמור, להוליכו בהר, איינער האט געדינגען א אייזל. כ'האב א דזשאב, איך וואס איז? איך וויל ארויפגיין אויפן בארג. והוליכו בבקעה, אבער ער האט אים גענומען אראפ אונטערן בקעה. אדער ער האט אים געדינגען ביי בקעה, ער האט געוואלט גיין צום בקעה, אראפ צום טאל, והוליכו בהר און זאל ארויפגיין אויפן בארג. אפילו זו עשרה מילין וזו עשרה מילין, אפילו די destination, די distance, איז די זעלבע, 10 מיל, ומתו. און ס'האט זיך עפעס געשען אינמיטן וועג, האט זיך אויסגעמוטשעט אדער whatever, געשטארבן, חייב איז ער חייב צו באצאלן, ווייל נישט אויף דעם וואלט איך געדינגען. איך האב געדינגען, איך האב אים פארדינגען נאר אויף דעם destination ארויפצוגיין דארטן, אדער אראפצוגיין דא. ווען איך ווייס ווען וואלט איך דיך נישט געלאזט, ווייל איך ווייס אז ער קען נישט פארנעמען דאס. ס'איז דא א mountain אין פערו, וואס הייסט מאטשו פיטשו, איך געדענק נישט ווי ס'הייסט, וואס ארויפצוגיין דארטן, מענטשן גייען ארויף מיט אייזלעך אדער מיט alpacas, מיט, און דארטן די לופט איז אזוי שיטער, די לופט, מען קען קוים אטעמען, מען דארף טרינקען א special tea צו קענען האבן די כח צו זיין אויבן דארטן, און so נישט יעדע אייזל קען ארויפגיין, so אייזל קען ארויפגיין, ער קען אויך פייגערן פון דארטן, so מילא דארף מען watch ן. איך געדענק איך בין אמאל געווען אין Greece, אין די island וואס הייסט ראדאס, סתם א עקסטערע אינטערעסאנטע מעשה, איך בין געווען אין ראדאס אין Greece, און דארט בין איך געפארן ערגעץ צו זען א אלטע גרויסע, וויאזוי הייסט עס נאר, אזא א גרויסן אלטן פאלאץ וואס איז נאך פון 2000 יאר צוריק, כדי ארויפצוגיין דארטן קען מען נישט גיין מיט קיין cars, so מ'האט געהאט אייזלעך, און די אייזל האט אונז ארויפגענומען, זעצט זיך ארויף אויף א אייזל און ער פירט אונז ארויף ביז אויבן. so וואס האב איך מיך דערמאנט מיט דעם יעצט, אז דארטן אין ראדאס בין איך געזיצן דארטן, איך האב געהאט עפעס א פסח פראגראם וואס איך בין געווען, און איך זאג אין די אמת, איך בין געווען ממש, ס'איז געווען א שווערע, רוב מאל האב איך א הערליכע good time דארטן, דארטן יענע פלאץ, ס'איז געווען mostly Israelis, זיי האבן נישט געהאט קיין אנונג ווער איך בין, זיי האבן מיך גערופן דארטן יואלי שווארץ אויף די צעטל, הבדרן יואלי שווארץ, זיי האבן מיך געפרעגט טענות פארוואס איך טו נישט מיין ארבעט, זאג איך זיי וואס איז מיין ארבעט? לא הייתי, לא היית ב lobby, ביסט נישט געווען אין די lobby מאכן magic עפעס, זאג איך אים איך בין נישט קיין clown, זיי האבן געמיינט איך בין עפעס א clown, איך גיי מאכן בליוו, איך האב מיך אריין מיט א רויטע רויטע נאז, אויף גרויסע צוויי, דאס ארומדרייען די lobby, מאכן tricks מיט יעדן איינעם. זיי האבן זיך אויס, זיי האבן נישט געוואוסט ווער איך בין, זיי האבן איינער האט זיך אנגעטראגן, יארן צוריק, יארן צוריק, איך רעד פון איבער 20 יאר צוריק. so, so זיי האבן געשטעלט מיין נאמען יואלי שווארץ דארטן. anyways, איך בין געווען זייער צעבראכן, וואס זוך איך דא פסח אין ראדאס, צווישן מענטשן וואס איך קען נישט בעצם, און איך האב נישט געהאט עכט דעם יום טוב געהעריג. ס'האט מיר געקלינגען אין די אויערן, וואס לויפסטו אוועק אויף פסח, ווי גייסטו דארטן? ס'איז אמת, זייט דעמאלטס ווען איך בין אינדערהיים פסח האב איך אזא הנאה, ס'איז נישט דא קיין שענערע זאך ווי פסח אינדערהיים. אבער בקיצור, Greece איז א הערליכע country, די יוונים, און ס'איז זייער א שיינע country, אבער פסח צו זיין דארטן אין די פרעמד, נישט אין א בארץ לא זרועה. so, איך געדענק דארטן שבת חול המועד האב איך געטראפן עפעס א ספר, אדער א ספר אדער א book, איך געדענק שוין נישט, איך האב עס געעפנט, איך הייב אן צו ליינען. איך ליין דארטן זעה איך, נישט מער נישט ווייניגער, דער הייליגער רבי נחמן פון ברסלב איז געפארן אויף ארץ ישראל, אויפן וועג איז אים אנגעקומען מורא'דיגע שוועריקייטן, ער איז געבליבן stuck אין טערקיי, ער האט זיך געמוזט אויסדרייען צוריק, ביז ער איז אנגעקומען אויף פסח צו אן אינזל אין שטאט ראדאס אין יוון, און ער איז געבליבן דארטן אויף פסח, און די קהילה האט אים אריינגענומען, און די קהילה האט אים דארטן אויפגענומען מורא'דיג שיין, און איך בין געווארן אזוי איבערגענומען, wow, ר' נחמן געווען דא אין ראדאס אויף פסח, שוין, יענעם חול המועד טאקע בין איך געגאנגען מיט א גרופע מענטשן, און זענען מיר געגאנגען צו די אלטשטאט דארטן, ס'איז דא א שול, האב איך געטראכט אז לעבן די שול מסתמא דא מענטשן וואס געדענקען די history אביסל פון דא. זיך אריינגעקלאפט צו מענטשן אין די הייזער, איך בין געווען מיט א גרופע חברה וואס האבן געוואלט מיטגיין מיט מיך, געווען אפשר זיבן אכט ניין חברה, איך קלאפ אריין דארטן צו א איינעם א עלטערע א אלטע פרוי וואס איז אפשר 150 יאר אלט געווען, אזוי האט זי אויסגעקוקט ממש. די טיר עפנט מען אויף גרייט מען אראפ דריי טרעפ אראפ אונטן, און איך שטיי אינדרויסן, so איך קוק אראפ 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 אונטן, איך זע א מענטשעלע, די מענטשעלע קוקט ארויף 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 און זעט מיך, און איך הייב אן צו רעדן צו איר, און זי קען נישט קיין ווארט, נישט ענגליש, איך פרוביר ווייס איך אביסל גריכיש האב איך מיך אויסגעלערנט, ευχαριστώ, καλημέρα, καλημέρα מיינט גוט מארגן, καλησπέρα מיינט א גוטן evening, καληνύχτα איז גוטע נאכט, so איך הייב אן צו פרובירן. איך פרוביר פרעגן טאמער עס איז דא אידן וואס וואוינען נאך דא. חודאיו, יבראיו, העברעיו, יהודים, ישראלים, איך פרוביר אלעס. ווילאנג זי זאגט מיך, אה, פרוביר, זי ווייזט מיך מיט די האנט אזוי ארויף ארויף ארויף. איך האב נישט פארשטאנען פונקטליך וואס זי זאגט, און זי ווייזט מיך מיט די האנט אויף זיבן. okay, זיבן. איך הייב אן צו גיין אראפ. און איך צייל, איך טראג אפשר זיבן הייזער פון דא, איך צייל זיבן הייזער און איך זע א מזוזה. איך קלאפ אריין דארטן, עפנט אויף אן אלטער מענטש, א איד, מיט א קאפל, און ער קוקט מיך אן, ער קוקט אונז אן, זעמיר געווען א גרופע פון א היפש אפאר חברה, זיבן אכט חברה, און מיט א גרויסן, ער געט א קוק אן, חג שמח! וואס גייט דא פאר? נישט געקענט גלייבן, וואס גייט דא פאר דא? און ער זאגט מיר חג שמח, ער קענט לשון הקודש, so ער פרעגט אונז פון ווי קומען אונז דא, וואס גייט דא פאר, ער מיינט מלאכים זענען דא, פרעג איך אים צו מ'קען אריינקומען, זאגט זי, זאגט ער, אשתי שלי, מיין ווייב איז חלה, זי איז קראנק, און שוין 11 חדשים וואס זי דערקענט מיך נישט, לא הכירה אותי, זי דערקענט מיך אפילו נישט. אוי, ער האט געקרעכצט און א קרעכץ, זאג איך, לאמיך אריינגיין, ווייס איך, מ'קען נישט וויסן. שוין, אונז קריכן, אונז גיימער אלע אריין דארטן, happens to be אז זייער טאכטער און איידעם איז אויך געווען דארטן. שוין, אונז הייבן אן צו שמועסן, פרעג איך וועגן די מאמע, וואס טוט זיך מיט די מאמע, זאגט מען די מאמע איז נישט דא געהעריג. הייב איך אן צו זינגען, זאג איך מ'קען זינגען, זי האט הנאה אז איך זינג? יא, זי ווייסט נישט, זי קענט אונז נישט, זי ווייסט נישט, זי ווייסט נישט וואס טוט זיך, גארנישט. הייב איך אן צו זינגען א אידישע מאמע, כאטש איך בין אין גריכנלאנד, פאר זיי איז עס גריכיש אז איך זינג אידישע מאמע, אבער עס איז א שיינע ניגון, און די acoustics דארטן זענען געווען מורא'דיג ווייל די דעכער געווען אזעלכע רינדעכיגע שיפע, אזעלכע, און איך הייב אן צו זינגען א אידישע מאמע, אוי וועי ווי בי, און איך הייב אן צו זינגען, און זיי האבן הנאה, פיין א שיינע ניגון, נאכדעם פרעג איך פון איר, את זוכרת ירושלים? ווייל זיי האבן געזאגט זיי האבן געוואוינט אין ירושלים פאר א קורצע שטיק צייט, פאר זעקס זיבן יאר. so האב איך אנגעהויבן צו זינגען א ניגון וואס איך האב געקענט וועגן ירושלים. און איך גיי ירושלים של זהב. און נאכדעם האב איך געזינגען שבחי ירושלים. און די acoustic איז געווען אזוי גוט, אינמיטן באמערקט מען אונז ווי זייערע ליפן שאקלט זיך. און די טאכטער מיט די איידעם קוקן צו זיי גייען, אה! אמא! זיי קענען נישט גלייבן דארטן. און זי נעמט זיך וויינען, די מאמע נעמט זיך וויינען. און איך פרעג את זוכרת ירושלים? און זי גייט בטח, ירושלים! און זי נעמט זיך רעדן. און זיי הייבן איר אן צו האלזן דארטן. און זיי זאגן, wow, שוין 11 חדשים וואס זי האט נישט גערעדט קיין ווארט. און יעצט האט זי געזאגט ירושלים, ירושלים. זי געהאט טרערן אין די אויגן. איך האב געזאגט פאר מיין ווייב, hug איר, גיי hug איר! און איך האב געכאפט א picture צוזאמען מיט די גאנצע משפחה, עס איז געווען א גרויסע שמחה. דער איד האט מיך אזוי באדאנקט, און ער האט מיך געזאגט אז ער וויל מיך עפעס געבן, עפעס וויל ער מיך געבן. איך זאג אים, ניין, ניין, עפעס דאך. ניין, עס פעלט נישט אויס. אבער ער גייט ארויס און ער ברענגט מיך צוריק, ברענגט ער מיך אזא notebook מיט א pencil. ער פלעגט אמאל deal ן אין די יונגע יארן מיט stationery. so האט ער געהאט עפעס אין די back האט ער געהאט, ער האט מיך עס געגעבן, איך האב עס גענומען אלס א זכרון. anyways, ווי בין איך אנגעקומען דא? דורך א אייזל. oh wow. דאס גייט פאר דא? okay. דאס געשען ווען איך פארצייל א מעשה, מען כאפט נישט, מען האלט שוין יעצט כמעט א שעה אריין. okay. so לאמיר גיין ווייטער דא. השוכר את הח, ווי האלט מען אונז דא? השוכר את החמור והבריקה. איינער האט געדינגען א א אייזל והבריקה און ס'איז בלינד געווארן. ס'איז דא צוויי, ס'איז דא צוויי פשטים אין די והבריקה. והבריקה, וואס איז והבריקה? בלינד געווארן איז איין פשט, און נאך א פשט איז הינקעדיג געווארן מיין איך. או שנעשית אנגריא, ס'טייטש די government האט אוועק גענומען אלס א government נעמט, פארוואס נישט? אומר לו, אומר לו, קען ער זאגן צו אים, הרי שלך לפניך, דו האסט דיינס פאר דיר, דארף נישט צושטעלן פאר די דינגער א אנדערע אייזל. או נשברה, מתה, אויב אבער איז זי געשטארבן או נשברה אדער איז צובראכן א פיס, חייב להעמיד לו חמור, דארף ער אים צושטעלן א אנדערע אייזל. השוכר את החמור, איינער דינגט א אייזל להוליכו בהר צו פירן אויפן בארג והוליכו בבקעה האט אים געפירט אבער אין טאל, אם החליקה, אויב ס'האט זיך אויסגעגליטשט און ס'איז געשטארבן אדער צובראכן א פיס, פטור, איז דער דינגער פטור צו באצאלן דעם שאדן, ואם החמה, אויב איז געווארן overheated די engine, חייב איז ער חייב, להוליכו בבקעה, טאמער האט אים געהייסן כ'וויל פירן אראפ צום בקעה, והוליכו בהר האט אים געפירט צום בארג, אם החליקה אויב האט זיך אויסגעגליטשט חייב, אם החמה אויב איז געווארן overheated פטור, אם מחמת המעלה אויב ס'איז געשען וועגן איז ארויפגעגאנגען חייב איז איז די דינגער חייב. משנה ד', השוכר את הפרה, איינער דינגט א קי מיט דעם אקער אייזן, לחרוש בהר, צו אקערן די פעלדער אויפן בארג, וחרש איז געגאנגען, ער האט געמאכט א U-turn און ער האט געאקערט בבקעה אין די טאל. אדער אם נשבר הקרקן אויב די אקער אייזן איז צובראכן געווארן, פטור איז ער פטור. בבקעה, אויב ער געדינגען די קי מיט די אקער אייזן צו אקערן אין טאל, וחרש בהר און עס געאקערט אויפן בארג, אם נשבר הקנקן אויב עס איז צובראכן געווארן חייב איז ער יא חייב. לדוש בקטנית. אויב ער האט געדינגען א קי צו דרעשן מיט איר קטניות בונדלעך, ודש בתבואה, און ער האט געדראשן מיט איר תבואה, און די קי האט זיך אויסגעגליטשט און איז געשעדיגט געווארן ביי די ארבעט, פטור איז ער פטור. ווייל תבואה מאכט נישט גליטשיג אזוי ווי בונדלעך. לדוש בתבואה, אויב ער האט געדינגען צו דרעשן מיט איר תבואה, וואס טייטש ווייץ, גערשטן, ודש בקטניות, און ער האט געדראשן מיט דעם קטניות בונדלעך, חייב איז ער חייב צו באצאלן די שאדן מפני שהקטניות מחלקת וואס איז יא גליטשיג. משנה ה, השוכר את החמור, איינער וואס דינגט א אייזל, להביא עליה חיטים צו ברענגען אויף איר ווייץ, והביא עליה שעורים, און ער האט געברענגט אויף איר גערשטן, תבואה, חייב איז ער חייב, תבואה, אויב ער האט געדינגען צו ברענגען אויף איר תבואה, והביא עליה תבן, חייב איז ער חייב, מפני שהנפח, ווייל די פארנעם פון דעם, די גרויסקייט פון דעם איז נישט די וואג, קשה למשאו, מאכט שווער פאר דעם אייזל. להביא לסם להביא לסם חיט לסך חיטים, אויב ער געדינגט די סייל צו ברענגען אויף איר א האלבן קארב ווייצל והביא, און ער געברענגט לסך שעורים, גערשטן, און די אייזל געשעדיגט געווארן פטור פטור, אם הוסיף על משאו האט מען צוגעלייגט נאך מער צו די, געמאכט א overload, חייב זה חייב. וכמה יוסיף על משאו ויהא חייב, וויפיל דארף ער איבערלייגן over די weight אז ס'זאל זיין חייב, סומכוס אומר משום ר' מאיר סאה לגמל, און שלושה קבין לחמור. משנה ו', כל האומנין, אלע בעלי מלאכה שומרי שכר הן הייסן אזוי ווי א שומר שכר, וכולן, אלע, שאמרו, תורה שלך, והבא מעות, און ברענגען דעם געלט, שומר חינם, הייסט א שומר חינם. שמור לי ואשמור לך, אויב דו watch מיינס און איך watch ן דיינס, שומר שכר ווערט ער א שומר שכר. דאן זאגט ער שמור לי ואומר לי הנח לפני, און ער זאגט לייג עס אראפ פאר מיר, שומר חינם איז א שומר חינם. משנה ז', הלוהו על המשכון, אויב שמעון האט אים געבארגט אויף א משכון. ראובן האט געגעבן פאר שמעון א זאך פאר א משכון וואס ער וועט באצאלן דעם חוב, שומר שכר הייסט א שומר שכר, רבי יהודה אומר הלוהו מעות, אויב ער האט אים געבארגט געלט און גענומען אויף דעם א משכון, שומר חינם איז א שומר חינם, הלוהו פירות, אויב ער האט אים געבארגט פרוכט און גענומען אויף דעם א משכון, שומר שכר הייסט א שומר שכר. רבי שאול אומר מותר אדם להשכיר משכונו של אדם, א מענטש מעג פארדינגען דעם ארעמאנ'ס משכון להיות פוסק עליו והולך, כדי ער זאל אויף דעם האלטן אין איין אראפרעכענען דעם חוב. ער דינגט עס און ער צאלט אים מיט שכר צאלט ער אים אראפ פונעם חוב. מפני שכמי שהביא אבידה אזוי ווי ער געט אים צוריק א פארלוירענע אבידה. משנה ח', המעביר חבית איינער טראגט איבער א פאס ממקום למקום פון איין פלאץ צום אנדערן ושברה האט ער צובראכן בין שומר חינם סיי איז ער שומר חינם און ער באקומט נישט באצאלט פארן טראגן בין שומר שכר סיי ער באקומט יא באצאלט ישבע זאל ער שווערן ער דארף שווערן האט עס נישט צובראכן בכוונה. נאר ס'איז געשען ביי mistake, אן זיין ווילן. רבי אליעזר אומר זה וזה ישבע, סיי די שומר חינם סיי די שומר שכר זאלן שווערן, ותמה אני, אבער איך וואונדער מיך אם יכולין זה וזה לשבע, וויאזוי קען זיין, וויאזוי קען דער שומר חינם און דער שומר שכר שווערן? רבי אליעזר האט דאך אויך אזוי מקבל געווען און געהערט פון זיינע רבי'ס די דין אז זיי ביידע זאלן שווערן אז ס'איז נישט געווען קיין פשיעה, אבער ער וואונדערט זיך אויף דעם, ווייל ער האלט אז היות די פאס איז צובראכן געווארן איז זיכער נענטער צו א פשיעה, און דער שומר שכר וואס איז חייב ביי גניבה און אבידה כאטש ביי אונז איז ער פטור, ווייל גניבה און אבידה זענען גענענטער צו א פשיעה דארף ער אויך ביי דעם חייב זיין. זאגט די הייליגע גמרא, בבא מציעא, דף ע"ה עמוד ב', תניא, יעצט האבן מיר געלערנט רבי שמעון בן יוחאי אומר, רבי שמעון בן יוחאי זאגט, מנין לנושה בחבירו מנה, פון ווי איז געדרינגען לנושה בחבירו מנה, אז איינער האט אפגענומען פון זיין חבר הונדערט דאלער למשל, ואינו רגיל להקדים לו שלום, און דער לוה איז נישט געווען צוגעוואוינט צו זאגן פאר אים שלום, ער רעדט נישט, ער גריסט זיך נישט געווענליך מיט אים, אבער דא, וויבאלד ער האט אים געבארגט, וויל ער אים יא זאגן שלום, ער וויל אים שלום עליכם, ווייסט איך ווייל ער האט אים געבארגט, פון ווי ווייס איך אז שאסור להקדים לו שלום אז ער טאר אים נישט יעצט געבן שלום נאך פאר ער באגריסט אים, ווייל ס'הייסט אויך ריבית, תלמוד לומר וואס ס'שטייט נשך כל דבר אשר ישך, לערנט מען אויס פון דעם דבר, אפילו דיבור אסור, אפילו רעדן איז אסור, עס הייסט ריבית. אויב אין די משנה שטייט ואלו עוברים, די אלע זענען עובר אויף די לאווין פון ריבית. אמר אביי, האט אביי געזאגט מלווה אוסר בכולן, דער מלווה איז עובר בכולן אויף די אלע לאווין. לוה עובר משום לא תשליך לאחיך, אלא אחיך לא תשליך, ולפני עור לא תתן מכשול. ערב והעדים, די ערב און עדים ביי אזא הלוואה איז עובר, אין עוברין זיי זענען נישט עובר אלא משום לא תשים עליו נשך. תניא האבן מיר געלערנט א ברייתא רבי שמעון אומר, מלווה ריבית, דער מענטש וואס בארגט אוועק זייער געלט אויף פראצענט, יותר ממה שמרוויחים ומפסידים. סאך מער וויפיל זיי זענען מרוויח, וויפיל זיי פארדינען דא, האבן זיי גרעסערע שאדן. אזוי ווי די גמרא זאגט אז זיי ווערן פארארעמט אויף אייביג. ולא עוד, נישט נאר דאס אליינס, אלא שמשימין משה רבינו חכם ותורתו אמת. ער מיינט צו זאגן און פארקערט, נאר ער וויל נישט זאגן יענע ווערטער, זאגט ער עס אזוי בלשון סגי נהור, אזוי ווי כאילו ער מאכט משה רבינו קלוג און זיין תורה אמת, ער מיינט צו זאגן פארקערט, ער מאכט כאילו משה רבינו איז נישט קלוג און כאילו זיין תורה איז נישט אמת. ואומרין און זיי זאגן אילו היה יודע משה רבינו שהרווח בדבר, הע הע, ווען משה ווייסט ווען וויפיל געלט מ'קען מאכן דערפאר, לא היה כותב וואלט ער עס נישט געשריבן. אזוי אזוי קוקט עס אויס, אזוי זאגן זיי, ממילא פארלירן זיי נאך מער. כי אתא רב דימי האט רב דימי געזאגט, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל, אמר האט ער געזאגט אזוי, מנין פון ווי געדרינגען לנושה בחבירו מנה, אז דער מלווה האט אפגענומען 100 דאלער, ויודע שאין לו און ער ווייסט ער האט נישט יעצט געלט צו באצאלן, שאסור לעבור לפניו, טאר ער נישט גיין אין front פון אים, כדי נישט צו פילן שלעכט און נישט פארשעמען די לוה. תלמוד לומר לא תהיה לו כנושה, זאלסט נישט ווייזן פאר אים ווי דו וואלסט אים געוואלט מאנען דיין חוב, מאך אים נישט פילן uncomfortable. רבי אמי ורבי אסי דאמרי תרוייהו, כאילו דנו בשני דינים, אזוי ווי די מלוה דער לוה געמשפט מיט צוויי שטראפן, שנאמר וואס שטייט והרכבת ענוש לראשנו, בנו באש ובמים. אמר רב יהודה, האט רב יהודה, אמר רב, האט רב יהודה נאכגעזאגט פון רב, כל מי שיש לו מעות, יעדער מענטש וואס האט געלט, ומלוה אותן שלא בעדים, און ער בארגט אוועק דאס געלט צו מענטשן וואס ער האט נישט דערביי קיין עדים, וואס טייטשט, ער האט געלט, האט אסאך געלט, און ער בארגט עס אוועק אבער אן א עדות, הוא איז ער עובר משום לפני עור לא תתן מכשול. פרעגן שוין אלע מפרשים וואס הייסט, היינטיגע צייטן זעט מען מענטשן בארגן כסדר רעכטס און לינקס אן דעם וואס מען זאל האבן עדות. so אויף דעם איז דא אסאך תירוצים, איינע פון די תירוצים איז טאקע דאס אז איינער וואס זאגט אז די אז די איסור פון דעם איז אז היינטיגע צייטן trust מען מער איינעם דעם צווייטן, מען קען זיך, און אנדערע זאגן מען רעדט דא דווקא פון כל מי שיש לו מעות, איינער וואס האט אסאך געלט, דעמאלטס איז מער שכיח אז די מענטשן זאגן ער האט גענוג געלט און וועט נישט באצאלן, דארף מען אים יא האבן עדות. בקיצור ס'איז דא אסאך תירוצים אויף דעם. וריש לקיש אמר, גורם קללה לעצמו, די מענטשן זענען גאר גורם אז מענטשן זאלן אים שעלטן, שנאמר, תעלמנו שפתי שקר, הדובר אצל צדיק אתה. אמר ליה רבנן לרב אשי, האט רבנן געזאגט צו רב אשי, קא מקיים רבינא כל מאן דאמר רבנן, רבינא איז מקיים אלעס וואס רבנן האבן געזאגט, שלח ליה בהדיה פניא למעלי שבתא, האט רב אשי געשיקט צו רבינא א שליח ערב שבת פארנאכטס לישדר ליה מר עשרה זוזי, זאל מיר רבינא שיקן יעצט 10 גילדן, דאתרמי ליה קטינא דארעא למזבן, ווייל האט זיך מיר יעצט געטראפן צו קויפן א שטיקל פעלד, שלח ליה האט רבינא צוגעשיקט דעם שליח צו רב אשי, נישא מר סהדא, ברענג מיך עדות ונכתוב כתבא און שרייב א כתב. שלח ליה האט ער אים געשיקט, אפילו אנא נמי, אפילו איך דארף אים, דו trust ט מיך נישט? שלח ליה האט אים רבינא צוגעשיקט, כל שכן מר, דיך זיכער נישט. פארוואס? דטריד בגירסיה, ווייל די האר איז פארנומען מיט זיין לערנען, משתא ליה וועט פארגעסן פונעם חוב, וגורם קללה לעצמו. תנו רבנן די רבנן געלערנט, שלושה, ס'איז דא דריי מיני מענטשן, צועקים ואינן נענים, זיי שרייען און קיינער וועט זיי נישט העלפן, ער וועט שרייען און קיינער וועט נישט העלפן, ואלו הן, מי שיש לו מעות ומלוה אותן שלא בעדים, אויב איינער האט געלט און ער בארגט עס אוועק צו א לוה אן עדים, והקונה אדון לעצמו און א מענטש וואס קויפט זיך א בעל הבית איבער זיך, די גמרא גייט שוין גלייך זאגן וואס דאס איז, און מי שאשתו מושלת עליו און דער וואס זיין ווייב געוועלטיגט און boss ט אים און לאזט אים נישט זיין masculine און נעמט אים אוועק, emasculates אים. זאגט די גמרא, קונה אדם לעצ קונה אדון לעצמו מהו, וואס מיינט ער קויפט זיך א בעל הבית איבער זיך? איכא דאמרי, ס'דא וואס זאגן תורא נכסי בנכרי, ער זאגט אז די געלט מיט וועלכע ער האנדלט געהערט צו א גוי, ער וויל נישט מ'זאל אים האלטן פאר אן עושר, און דערווייל האט פונקט דער גוי דאס געהערט, און האט דערביי געהאט עדים וואס האט עס געהערט, און ער נעמט די איד אין זייער משפט, און מ'נעמט אוועק דאס פארמעגן פון איד, ווייל ער זאגט קוק מיר האט עס אליינס געזאגט, איך האב א recording ווי דו זאגסט אז די געלט איז מיינס, איז מיינס. איכא דאמרי, ס'דא וואס מיינט זאגן הכותב נכסיו לבניו בחייו, איינער פארשרייבט זיין פארמעגן צו זיינע קינדער ווען ער לעבט נאך. איכא דאמרי ס'דא וואס מיינט צו זאגן דביש ליה בהא מתא, ס'איז אים שלעכט אין די שטאט ולא אזיל למתא אחריתא, און ער גייט נישט אין א אנדערע פלאץ ווי שטייט המשנה מקום משנה מזל לטובה. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, בשלח, מ ז עמוד א'. דעם זוהר האט מען שוין געלערנט אמאל פאר פרייטאג, מען האט נאכאמאל איבערגעלערנט. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. דאס וואס אונז זאגן מיר יעצט דא, דער אייבערשטער זאגט איך וועל איך וועל נאך מלחמה האלטן פאר ענק, ואתם תחרישון און עטץ קענט שווייגן. רבי אבא, וואס איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון פסח האט אנגעהויבן, דאס וואס שטייט אין ישעיה, אם תשב משבת רגליך עשות חפציך ביום קדשי, האט ער אנגעהויבן אזוי, זכאין וואויל איז אינון ישראל די אידישע קינדער דקודשא בריך הוא אתרעי בהון וואס דער אייבערשטער וויל אין זיי לאתדבקא בהו דער אייבערשטער וויל connect ן מיט זיי מכל שאר עמין דעלמא נאך מער ווי אין אלע אנדערע אומות פון די וועלט ער וויל זיך אזוי שטארק connect ן מיט זיי מגו רחימותא און וועגן דעם האט ווייל ער האט זיי אזוי שטארק ליב מגו רחימותא דלהון וויבאלד ער האט אזא ליב קרוב לון לגביה האט ער זיי מקרב זענען געווארן אזוי נאנט צו אים און ער האט געטון אפאר זאכן וואס דורך דעם האלטן זיך זייער נאנט וועלכע זאכן ויהב לון אורייתא האט ער געגעבן די תורה. די תורה האט פול מיט מצוות, מצוות איז נישט נאר commandments, דו מוזט טון דאס, דו טארסט נישט, מצוות איז אויך א לשון פון צוותא חדא, connections, דער אייבערשטער זאגט, כלל ישראל, איך געב ענק 613 וועג ווי אזוי עטס קענטס connect ן צו מיך, זאכן וואס עטס זאלטס יא טון גייט עטס connect ן צו מיך, און זאכן וואס עטס זאלטס נישט טון, דורך דעם גייט עטס connect ן צו מיך. אזוי ווי יעצט איז געווען מיין רעבעצינ'ס birthday, האב איך האב איך געטשעקט שנעל אלע מיני זאכן וואס זי האט ליב און איך האב געברענגט דורך דעם צו connect ן זיך מער איינער דעם צווייטן, so במילא, ווייסטו, איך האב געברענגט, איך האב געוואוסט וועלכע color זי האט ליב, so די תורה איז די booklet וואס עס שטייט אריינגעשריבן וואס דער אייבערשטער האט ליב און וויאזוי דו קענסט connect ן כביכול צום אייבערשטן. דורך טון מצוות און מעשים טובים, דער אייבערשטער האט אונז אזוי ליב אז ער האט אונז געגעבן די booklet, imagine א ווייב וואס זאגט פאר די מאן, דא האסטו א book, דאס איז פונקטליך מיינע colors, מיינע flavors, מיינע cakes, מיין אלעס וואס איך האב ליב, דא האסטו, all you gotta do איז קוק אריין און טו עס און זען ווי אונז ווערן צו מיר ווערן נאך נענטער און נענטער. so דער אייבערשטער כביכול, ויהב לן אורייתא האט אונז געגעבן אט די תורה, ויהב לן שבת האט אונז געגעבן דעם הייליגן שבת, דאיהו קדישא מכל שאר יומין, וואס איז הייליגער ווי אלע אנדערע טעג. אוי שבת איז שיין, שבת איז ריין, אוי שבת איז נאר פאר אונז אידעלעך אליין, ונייחא מכולא, און ס'איז אזויפיל מנוחה, ס'איז מנוחה ושמחה אור ליהודים, ס'איז אזוי ליכטיג פאר אונז, וחדוה דכולא, מנוחה ושמחה, ס'איז אזא מין שמחה, ושקל שבת לקבל אורייתא כולא, שבת איז וועגט איבער די גאנצע תורה, מאן דנטר שבת, איינער וואס היט שבת, כאילו נטר אורייתא כולא כאילו ער היט דעם גאנצן תורה אלע מצוות. נאכדעם שטייט וקראת לשבת עונג, אז מ'זאל אויסרופן פארן שבת עונג, עונג איז enjoyment, עין נון גימל ענדזש, enjoyment, enjoy ען שבת, מ'זאל האבן א עונג שבת, עונגא דכולא, א גאנצע עונג, עונגא דנפשא וגופא, סיי א עונג שבת, סיי א spiritual עונג שבת, די נשמה, וגופא, און אויך א עונג שבת פאר די גוף, עונגא דעילאין, סיי א העכערע פאר די אויבערשטע וועלטן, וואס זיי טוען, און סיי פאר די אונטערשטע וועלטן. נאכדעם שטייט וקראת לשבת, זאלסט אויסרופן שבת, מאי וקראת, וואס איז דאס אויסרופן? דיזמין ליה, כמה דאת אמר, זאלסט אויסרופן מקראי קודש, הייליג אויסרופן, כלומר, זמינים, דאס invite ן, זאלסט invite ן דעם שבת, נישט סתם, שבת קומט anyways, יעדע זיבנטע טאג קומט אן שבת. אבער ווי שיין און לעכטיג איז אז מען קען אים invite ן, מען קען אים אריינרופן, כמה דמזמין אושפיזא לבית, אזוי ווי מען גייט invite ן א גאסט אין הויז, ווייל דא אין דעם שטייט וקראת לשבת עונג, זאלסט אריינרופן דעם שבת עונג, דיזמין ליה כמה דמזמין אושפיזא, אזוי ווי מען invite א שבת א גאסט, בבשורה מתקנא, מיט א מיט א אנגעגרייטן טיש, בביתא מתקנא כדכיאות, מיט א אנגעגרייטן הערליכן הויז ווי עס דארף צו זיין, במיכלא מיט עסן, ובמשתיא, און מיט טרינקען כדכיאות ווי עס דארף צו זיין, יתיר על שאר יומין מער ווי די רעגולער טעג, נישט סתם א supper, רעדט מען פון א סעודה, וקראת לשבת, און עס זאלסט אויסרופן צום שבת מבעוד יום, זאל מוסיף זיין מחול לקודש, לקדוש השם מכובד, וואס איז לקדוש השם מכובד? דא זאגט דער זוהר הקדוש יום כיפורים, וואס איז אויך מחויב מיט תוס' שבת מיט תוס' יום כיפורים, דאס איז דאס איז קדוש השם מכובד דאס איז יום כיפורים, תרי דאינון חד, וואס ביידע, יום כיפור און שבת, זענען ביידע איינס, ביידע ווערט אנגערופן שבת, דאס איז שבת דאס איז שבת שבתון. און געווען אינטערעסאנטע זאך, און צו באמערקן, אז פרייטאג צונאכטס ביי די נוסח וואס אונז דאווען מיר, עסטו באמערקן וואס גייט מגן אביו ובנו מחי מייז עס איז יום כיפור'דיגע דאווענען, איז פרייטאג צונאכטס דאווענט מען אויך יום כיפור'דיגע דאווענען. וכבדת מעשות דרכיך כמודו כמנא האט מען שוין גערעדט אז דאס מיינט צו זאגן מען זאל מען זאל זיך אנטון קליידער פון שבת, ממצוא חפצך ודבר דבר מיינט מען זאל שבת נישט רעדן די זעלבע זאך ווי מען רעדט אין די וואכן, מען זאל רעדן הייליגע שיינע זאכן והוא איתמר האט מען שוין גערעדט וועגן דעם, בגין דהאי מילה ווייל די ווערטער סלקא גייט ארויף ואיסר און ס'וועקט אויף מילה דכל לעילא, מען האלט אינמיטן אויבן איז דא א העכערקייט און מען ברענגט פון דא שיינע spiritual זאכן פון דא אונטן ארויף, מען וועקט אויף beautiful מורא'דיגע השפעות פון כל ברכום ולעילא וסתא ביום השביעי תעלין פתאום פלוצלינג פלום מען רעדט וועגן די די latest ע קאר וואס מען האט געקויפט און ס'גייט אראפ צוריק. בגין דהאי מילה ווייל די ווערטער גייט ארויף סלקא ואיסר מילה דכל לעילא. מאן דמזמין אושפיזא דער וואס invite אריין די געסט בעי בעי לאשתדלא ולא באחרא, ווען מען invite א חשוב'ע גאסט איז מען busy צו רעדן מיט דעם חשוב'ע גאסט און נישט יעצט איבערלאזן די גאסט און רעדן יעצט וועגן וועגן קלייניקייטן וואס ס'האט נישט צו טון, לאזן ignore ן די גאסט דא. תא חזי, קום אזי, קום און זע, ההיא מילה דנפק מן פיה מדבר נש, יע ווערטער וואס קומט ארויס פון די מויל פון א מענטש, סלקא גייט ארויף ואתער אתערותא דלעילא, און ס'וועקט אויף און ס'קריכט ארויף אויבן, ס'מאכט א התעוררות, אי לטב אי לביש, סיי אויף גוטס און סיי פארקערט אויף די אנדערע זייט. ומאן דיתיב בעונגא דשבתא ווער ס'זיצט אין עונג שבת, אסור ליה לאתערא מילי דחול, איז אסור צו מעורר זיין אויף וואכענדיגע ווערטער, דהא פגים פגימא דיומא קדישא, ווייל מיט דעם איז מען פוגם אין דעם הייליגן טאג. מאן דיתיב בהילולא דמלכא דער וואס זיצט אין די שמחה פונעם קעניג לא יתחזי איז נישט ראוי למשבק. ער זאל איבערלאזן למלכה דעם מלך, ויתעסק באחר און עוסק זיין אין עפעס אנדערש, האט א special guest דא, גייסטו זיין busy מיט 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 שטותים ווען דו האסט די גאסט דא? בכל יום און יעדן טאג בעי להתחזרא עבודה, דארף מען טון א מעשה להתרת ראיתו ממה דאיצטריך, און מעורר זיין אתערותו ווי עס דארף צו זיין פאר יענעם טאג. ובשבת, שבת זאגט די תוספות המדרש, שבת במילי דשמיא, שבת איז נישט סתם א רעגולער אזוי ווי יעדן טאג וואס מען busy מיט זיינע זאכן, שבת דארף מען הימלישע זאכן, בקדושה דיומא, אין די הייליגקייט פונעם טאג בעי להתערא דארף מען זיך מעורר זיין, ולא במילי אחרא נישט קיין אנדערע זאכן. זאגט דער רמב ם, דער הייליגער רמב ם, הלכות תשובה, פרק ז', זאגט דער סעיף א', אל תאמר, זאלסט נישט זאגן, שאין תשובה אלא מעבירה שיש בה מעשה כגון זנות וגזל וגניבה. א מענטש וועט זיך איינרעדן און זאגן אז תשובה העלפט נאר פאר גרויסע עבירות וואס האט א מעשה, ער האט מזנה געווען, געגנב'ט, געגזל'ט, גע'גנב'עט, דאס איז דא א זאך וואס מען קען תשובה טון. נאר ניין, דאס נישט זאגן אזוי, אלא נאר וואס דען כשם שצריך אדם לשוב מאלה, אזוי ווי א מענטש ווייסט אז ער האט געטון אזעלכע גרויסע עבירות דארף ער תשובה טון פון דעם, כך הוא צריך לחפש בדעות רעות שיש לו, ער דארף זוכן וועלכע נאך דעות, שלעכטע דעות וואס ער האט געהאט, ולשוב און זיך צוריקקערן מן הכעס ומן האיבה ומן הקנאה ומן ההיתל, פון אפשפעטן און ברדיפת הממון והכבוד, און זיין busy און stuck פון נאכלויפן נאר געלט און כבוד, און ברדיפת המאכלות און רודף זיין נאכלויפן נאכיאגן איבעריגע עסענעס מיט וכיוצא בהם, מן הכל צריך לחזור בתשובה, אויף יעדע זאך דארף מען חוזר בתשובה זיין, ואלו עוונות קשים מאותן שיש בהם מעשה, ס'איז נאך אביסל אין א way שווערער ווי דעם וואס איז דא א מעשה, שבזמן שאדם נשקע באלו א מענטש וואס איז אריינגעטון אין די זאכן, קשה לפרוש מהן, עס איז זייער שווער זיך אפצוטיילן פון זיי, עס ווערט ווי addiction די אלע זאכן, וכן הוא אומר יעזוב רשע דרכו, א מענטש זאל זיך איבערלאזן די וועגן. זאגט סעיף ב', ואל ידמה אדם בעל תשובה שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים, א מענטש וואס איז א בעל תשובה זאל נישט טראכטן יעצט אה איך בין נאר א בעל תשובה, יענער איז א צדיק, איך בין נישט אזוי נאנט צום אייבערשטן, איך קען נישט אנקומען נאנט צום אייבערשטן because איך האב א past, איך האב שוין געטון אזויפיל זאכן, איך האב אויף מיין אויף מיין resume, אז טאמער איינער קוקט אויף מיין history, רחמנא לצלן, איך בין א געפערליכע בעל עבירה געווען, איך בין נאנט, איך האב איך בין אפילו נישט, איך קום אפילו נישט צו צום דעם צדיק דא, ווי קום איך צו צו די מעלות פון דעם צדיק, ווי קום איך צו, ווי קום איך צו צום טאטן, ווי קום איך צו. א מענטש וועט טראכטן אזוי, איך בין אזוי ווייט, פארוואס מפני העוונות, ווייל כ'האב געהאט אזויפיל זינד, והחטאות שעשו, כ'האב דאך געטון חטאות, איך קען, קיינער קען מיך נישט איינרעדן, איך ווייס פונקטליך וואס איך האב געטון, קיינער קען מיך נישט איינרעדן דא זאכן, יא, באמת איז, ניין, ער ווייסט דאך יא. דו האסט אבער געזאגט הייליגער רמב ם, אין הדבר כן, די זאך איז נישט אזוי, אלא נאר, אוהב, ער איז באליבט, ונחמד, און ער איז, ער איז אזוי, ער איז אזוי, ער איז אזוי באליבט ביים באשעפער, און באגליסטעט לפני הבורא צום אייבערשטן כאילו לא חטא מעולם, כאילו ער האט נאך קיינמאל נישט געזינדיגט, ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא ששכרו הרבה, זיין שכר איז אזויפיל, שהרי טעם טעם החטא, ער איז אנדערש ווי דעם צדיק, דער צדיק איז געזיצן אפגעהיטן זיין גאנץ לעבן, כה לחי טוב ולא יש, דו ביסט דאך יא געווען אבער דארטן, דו ביסט דאך שוין געווען אויף אזא מין נידריגע פלאץ, דו האסט שוין טועם געווען טעם החטא, ופירש ממנו, האסט דיך אפגעטיילט פון דעם, וכבש יצרו, און דו האסט געמאכט א, דו האסט גע conquered דיין יצר הרע, דיין יצר הרע איז שוין געווען active, ער האט גע own ט דיך, ער האט דיך שוין fully גע own ט, און דו האסט אים גע fight, און דו האסט, און דו האסט געוואנען. אמרו חכמים, האבן די חכמים שוין פאר דעם געזאגט, מקום, א פלאץ, שבעלי תשובה עומדים, ווי די בעלי תשובה שטייען, און בעלי תשובה, ווען מען זאגט מען בעל תשובה, מיינט מען עס אייביג, אה, ער איז א בעל תשובה, ער איז א BT, ער איז א בעל תשובה, ווייל ער איז אויפגעוואקסן, ניין, יענער איז, יענער איז איינער וואס האט געטראפן דעם אייבערשטן, ער האט נישט געהאט ביז יעצט. א בעל תשובה מיינט איינער וואס איז אויפגעוואקסן געהעריג אין היימישע מוסדות, און איז אויפגעוואקסן געהעריג, האט חתונה געהאט, און ער איז געווארן פארקראכן און האט זיך פארזינדיגט און איז געגאנגען אריין אין א אין א דארק שאול תחתית פון זיין, יא, ער איז אויפגעוואקסן געהעריג פרום און ערליך, און ער איז אראפגעטראסקעט און אראפגעפאלן, און ער האט אנגעהויבן צו decide ן ער גייט יא, ער גייט תשובה טון. ער האט תשובה געטון די עלטערן? יא, ער האט תשובה געטון אויף די עלטער. דארף נישט ווארטן אויף די עלטערן. ווען דו קענסט, יעצט די רגע, הייבט אן, מען טוט תשובה, מען decide ט, איך וויל טון productive זאכן, איך וויל טון א זאך וואס גייט מיך ברענגען life, עכטע life, איך וויל אויפהערן צו טון זאכן וואס destroy ט מיין life. דאס איז בעל תשובה. און אזא איינעם, מקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד בו. אפילו צדיקים גמורים קענען נישט שטיין אויף אזא מין געהויבענע פלאץ, כלומר, מעלתן, זייער מעלות גדולה ממעלת אלו שלא חטאו מעולם, און נאך גרעסער פון די פלאץ ווי די מענטשן וואס האבן נאך קיינמאל נישט געזינדיגט אין זייער וועלט, מפני שהן כובשין יצרם, זיי קומען שוין מיט medals אז זיי האבן כובש געווען זייער יצר הרע, יותר מהם, נאך מער פון די וואס האבן נאך קיינמאל נישט געהאט א fight מיט קיין יצר הרע. זאגט די הייליגע חידא די מוסר און מליקה דורך די חידא, אחר שהקדוש ברוך הוא צונו על העריות ועל המאכלות, אין די פרשה שמיני, דארטן שטייט דארטן וועלכע עסן מען מעג עסן וועלכע עסן מען טאר נישט עסן, און וועלכע עריות מען מעג מען טאר נישט. ציווני האט ער אונז נאכדעם געהייסן קדושים תהיו אונז זאל מען זיין הייליג, כי יוכל האדם להיזהר במאכלו שיהיה מן המותר. א מענטש קען זיך זיין זייער נזהר פון זיין עסן, זיי עסן נאר כשר'ס, אלא הרבה סעודות ומשתאות יום ולילה זיי עסן און פרעסן און טרינקען א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. וכן, די זעלבע זאך איז ליקח נשים הרבה בכתובה וקדושין, ער קען טון געהעריג כתובה, קדושין, אלעס, אבער א נעמען פרויען רעכטס און לינקס, כתובה וקדושין. ואם כן יהיה נבל ברשות התורה, ער וועט זיין א נבל, ער וועט זיין א געמיינער אויסווארף, ברשות התורה, אלעס ברשות התורה. וכן צוונו, וועגן דעם האט די אייבערשטער אונז נאכדעם גלייך געהייסן קדושים תהיו, געדענק איין זאך, דארף מען די פיפטע שולחן ערוך, תהי עס הייליג, כלומר קדש עצמך במותר לך, מיט וואס איז מעג, וואס דו מעגסט אפילו טון, טו עס הייליגערהייט, שצריך לקדש עצמו במאכלו, ווען דו עסט זאל זיין הייליג, ס'טייטש, דו עסט עסן, דו גיבסט עס עסן פאר א צווייטן, דו share סט מיט א צווייטן, ס'ווערט הייליג די עסן, ווען א מענטש האט א plain ע א סענדוויטש, איז עס א גוטע סענדוויטש, ווען ער share ט זיין סענדוויטש און ער קויפט איינעם פאר א צווייטן אויכעט, ווערט זיין עסן הייליג. שצריך לק וגם באשתו אמרו לקדש עצמו. א מענטש האט חתונה געהאט מיט זיין ווייב, ער קען האבן beautiful relationship, און ער קען עס מאכן די most הייליגסטע relationship, און ס'מיינט נישט צו זאגן א הייליגע relationship ער זאל נישט קוקן אויף זיין ווייב און זאגן נו, נו, יענצל, די, אה, לייג אראפ, נו, גיי ארויס. נישט דאס מיינט צו זאגן. לקדש עצמו מיינט צו זאגן לכונן רעיוניו ולטהר מחשבותיו, זיינע מחשבות און זיין רעיונות זאל זיין pure נאר פאר איר, ולשמר און זאל היטן פן יבא לידי איסור, ער זאל נישט ארויסקריכן פון קיין אנדערע פלעצער, בכל מקום שאתה מוצא קדושה אתה מוצא גדר ערווה, דארט ווי איבעראל ווי ס'איז דא איינער וואס איז הייליג האט ער זיך א גדר, אם כך אמרו לצדיק שלא יחטא, אז מ'האט געזאגט פארן צדיק ער זאל נישט זינדיגן, הדברים קל וחומר לשב בתשובה, איינער וואס האט צוריק געקערט פון תשובה, וואס איז אזוי גרינג פאר אים צו קענען אריינפאלן צוריק אין די אין די dump ווי ווי ער קומט, שהוא צריך גדרים וסייגים, מען דארף האבן אסאך, ער זאל לייגן גדרים וסייגים און זאגן ניין איך וויל נישט גיין דארטן, איך וויל זיך נישט דרייען מיט זיי, איך וויל נישט טון דאס דארטן ווייל איך ווייס ווי איך אנקום צום סוף, כי מן ההיתר יסיתני, ווייל פון פון אזא גרינגע זאך יסיתני טוט זיך אוועקבייגן אל האיסור צום איסור חס ושלום, וכל מה שטרח און אלעס האט זיך געמוטשעט און האט זיך אנגעזאמלט אזעלכע גוטע טעג, יאבד קען ווערן פארלוירן ברגע אחד אין איין סעקונדע, ואם בינו, האב נאר שכל און טראכט פאר דיך, קוק נישט וואס יענער זאגט, just use your brain, און זיי א מבין דבר מתוך דבר, שמוע אזוי וועסטו צוהערן דאס, עט דאך זיין גוט און שיין, ברוך השם לעולם מן העולם אמן ו. אמן. אמן, thank you very much. שכוח.